So from now till the end of October, every time you receive monies in the Gambia from UK, Europe, USA, Canada and Switzerland, you stand a chance of winning a bag of rice. Only 100 bags available, so hurry now and be part of the 100 lucky winners in this special unbeatable bonanza from now until the end of October with Supersonics Money Transfer. Enjoy our safe, fast, reliable and convenient money transfer service with the largest payout network in the Gambia, with charges starting from zero. Please proceed. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Usher, can you please help us bring in the witness? Welcome back, Mr. Witness. Seedoo, i bisimilla. Just before the break, Niŋ m be taa foɲondiŋo la, you told us about your arrest and detention at the NIA. I ye a fo n ye i la mutaroo meŋ ye a ke i la, i ye i sindi dulaa kiliŋ, wo lemu NIA sansaŋ kono ti. You gave us a list of 12 individuals you were detained with. I ye moolu toolu dii n na jaŋ meŋ taata fo moo 12 meŋ ye a loŋ ko i niŋ wolu le be maroo kono nuŋ jee. You told us that in the early hours of the morning, around 2 a.m. to 3 a.m., Aniŋ i ye a fo n ye fanaŋ ko waatoo meŋ na ali be maroo kono nuŋ jee, talaŋ 2 fo talaŋ 3 subaa. On the 26th of May 2006, Mee karoo tili 26, 2008 saŋo. You were taken out of the cell I ye i fintindi seeloo kono. and brought at the conference hall I ye i naati saali baa ɲiŋ kono ka miitiŋolu ke, beŋo ke daameŋ to. before Mr. Malamin Ceesay of the Major Crime. I ye i fintindi meŋ ɲaatiliŋo la, wo le Mr. Major Malamin Ceesay, meŋ ye a loŋ ko ate le be maraliŋ kuu jawu keerilaalu la baaroo la, meŋ ka a kuwo tube ɲoo kaŋ. Boto Keita. Niŋ Boto Keita. Hydara, the Deputy DG. Deputy DG Hydara, meŋ be maraliŋ NIA la. Nuru Secka, the Director of Operations, NIA. Nuru Secka, meŋ ye a loŋ ko ate le maraliŋ dookuwo la, NIA. Musa Jammeh. Musa Jammeh. And Falli Jabang. Niŋ Falli Jabang. And also one Lamin Cham. Aniŋ moo kiliŋ be jee fanaŋ i ka a fo meŋ ye Lamin Cham. Can you tell us what happened when you were brought before these individuals? Silaŋ, fo i si a fo noo n ɲe, biriŋ i ye i taa naati ɲiŋ moolu ɲaatiliŋo la, muŋ ne naata naa ke? Good afternoon. Ali tiɲaŋ. Before proceeding, two more things. Janniŋ m be tenteŋ na foloo. Among the detainees, I forgot to mention Usman Ceesay. Te minnu muta nuŋ moo bee kono, n ɲinata ka ate too fo, i ka a fo meŋ ye Usman Ceesay. I mentioned him in my statement, Usman Jagla Ceesay. He was running an internet cafe in Lamin at the time. Wo tumoo internet cafe le be ate bulu nuŋ Lamin, i ka a fo ɲiŋ meŋ ye Usman Jagla Ceesay. Ate fanaŋ muta moolu kono le nuŋ, n ɲinata ate too la le nuŋ. Among the panelists, Bituŋ mennu be siiriŋ wo paneloo to jee. Besides the names that I have given, N ŋa ɲiŋ toolu mennu fanaŋ fo teŋ wolu koolaa. there were others that I do not know. Doolu be jee le de, bari m maŋ wolu loŋ. So the list I have given does not exhaust the total number of panelists. So n ŋa mennu toolu fo teŋ, a maŋ ke ko a danta wolu doroŋ ne la de. Thank you for that clarification. M baara wo senendiroo to. So when I was asked to sit down, Biriŋ i ko n ye n ŋa sii. Then they asked me again about what I knew about Freedom newspaper. I ye n ɲininkaa koteke, n na londoo mu muŋ ne ti Freedom kibaari kayitoo la karoo la. Again, more or less the same routine of questioning as to if I knew Pa Nderry Mbai in person, if we did communicate in any form, and if I did give any information to him with regards to the government. Koteke ate wo ɲininkaari kiliŋolu loŋ. Fo n niŋ Pa Nderry Mbai ye ɲoo loŋ ne baŋ. Fo n niŋ a ka diyaamu le ka ɲoo moyi baŋ, ka diyaamu ɲoo ye. Walla fo kuu muŋ kuu le be n teema. Fo duŋ nte ka kibaaroolu dii ate la le, a ka meŋ fintindi ɲiŋ Freedom newspaper kibaaroo la karoo la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo la mansakundaa la kibaaroolu ti. Again, my answers were the same, that no, none of that happened. N na jaabiroolu mu ate wo kuu kiliŋolu ti, komi n ŋa meŋ fo nuŋ foloo. Wo le mu ɲiŋ ti hani, wolu doodoo, m buka wo doodoo ke. Then they mentioned to me that they've got evidence that I've been giving information to Pa Nderry Mbai. Wo tumoo la itelu naata ɲiŋ fo n ye ko, bari itelu ye seede koyoo soto ne ko, nte ka kibaaroo dii Pa Nderry Mbai la le. And that I should tell them the truth. Ko woto n ɲanta tooɲaa fo la i ye ne. Then I challenged them to provide that evidence. N ko i ye woto saayiŋ, ali ye wo seedoo bondi. Because precisely they said they intercepted an email from me to Pa Nderry Mbai. Kaatu i la kumoo faŋo mu ɲiŋ ti ko, nte ŋa emailoo le kii Pa Nderry Mbai ye, itelu naata emailoo meŋ soto. I challenged them even further. Hani bii n naata a fo i ye ka tenteŋ ko. That if they had intercepted an email from me to Pa Nderry Mbai. Niŋ a tara i ye email soto le meŋ bota nte la karoo la, ŋa meŋ kii Pa Nderry Mbai ye. Then they must have hacked into my account or into Pa Nderry Mbai's account. Woto itelu dunta nte la kontoo le kono, n na web page, walla i dunta Pa Nderry Mbai la kontoo le kono. Email account, I mean. A la email kontoo. And that in itself was illegal. Anduŋ wo faŋo dammaŋ dammaŋ luwaa balanta a la le. But I was told that I was not in a position to question them. Bari i ye ɲiŋ ne fo n ye ko, ite be temboo meŋ to jaŋ, ite te kuu kundiŋ ɲininkaa noo la ka a fo ka balaŋ. And that they were not obliged to give me answers. Anduŋ itelu maŋ ɲaŋ na jaabiri dii la nte la. But I insisted. Bari hani bii n loota, n balanta. And there and then, wo temboo le mu, I believe it was Malamin Ceesay who mentioned to me that, I mean, they didn't know more or less anything about computing, so they don't even know what hacking was. Wo tumoo le Malamin Ceesay a la miiroo to, wo le ko n ye ko, itelu maŋ feŋ loŋ computer karoo la sako ka duŋ moo la kontoo kono, i ka a fo meŋ ye hacking tubaabu kaŋo to. Then I asked again, if you didn't know what, I mean, hacking was, how could you have intercepted an email? Then bring your experts from Gamtel or anywhere to testify, I mean, they will corroborate what I'm saying. N ko i ye woto tooɲaa tooɲaa, niŋ a tara atelu maŋ feŋ loŋ, wo lemu ka duŋ wondi kontoo kono, i ka a fo meŋ ye hacking. Woto ali lonnaalu bondi naŋ Gamtel, mennu ye a loŋ ko i si kumoo seedeyaa nte be meŋ fo kaŋ ali ye jaŋ. And at that juncture, Fali Jabang stood up. Wo temboo le Fali Jabang wulita. This is O2 Jabang, the military intelligence. I ka a fo a ye O2 Jabang, meŋ be soojaroolu la kibaari karoo la, i la kulloo kibaari karoo la, military intelligence. He was the one who mentioned to me that, I mean, I was not in the position to question them and that they were not obliged to give me answers. Wo le mu moo ti meŋ ko n ye ko, ite maŋ ɲaŋ na ntelu ɲininkaa la kuu la, aduŋ hani niŋ i ye wo ke fanaŋ, itelu maŋ ɲaŋ na jaabiri dii la nte la. He walked up to where I sat down. A naata naŋ ka taama naŋ ka futa n ma n be siiriŋ daameŋ. And he slapped me. A ye n tuloo busa. So that angered me a lot. Wo ye n kamfaa baake. Then, impulsively, I just shot up from my chair. Wo bituŋ kuu le mu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko a tereŋ ma kuu le mu, biriŋ a ye wo ke doroŋ n fanaŋ kidita ka wuli n na siiraŋo kaŋ. And swore to him that if he repeated that, I was going to pay back. Ŋa n kali a ye ko niŋ a ye wo fulanjaŋ n be n joo la le. Then again, I think Malamin Ceesay asked him to stand down. Wo tumoo le Malamin Ceesay ko a ye a tu. You mentioned to us that they were asking you questions. I ye a fo n ye jaŋ ko i tarata nuŋ ka i ɲininkaa nuŋ ɲininkaaroolu le la. Who was leading the interrogation? Ɲininkaaroolu niŋ jaabiroolu niŋ wujoo ɲiŋ be taa kaŋ waatoo meŋ na, jumaa le be a kuwo ɲiŋ ɲaatonkayaa kaŋ? Initially, I mean, the questioning was coming from Malamin for maybe the first part, but eventually everybody, almost anybody else in the parliament, I mean, in the panel was asking. Kuwo foloo foloo dulaa to, Malamin le ye ɲininkaaroo daamuta. Bari biriŋ wo bota a la, kuwo meeta tumoo meŋ na domandiŋ, moo wo moo be jee, i bee ka duŋ ne doroŋ ka ɲininkaaroo ke. Who appeared to be leading the panel at that point? Jee to, ite la koroosiroo ye, jumaa le tarata nuŋ kuwo ɲiŋ ɲaatonkayaa ko ɲininkaaroolu niŋ jaabiroolu be keriŋ waatoo meŋ na? The panel seemed to be led by Hydra, the one I mentioned, the deputy director of NIA. A munta meŋ mu deputy director ti, Hydra kontoŋo ɲiŋ, a be ko wo le be kuwolu ɲaatonkayaa kaŋ wo tumoo. But he was more or less sort of passive in terms of questioning. Bari ate keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be tenkundiŋ ne doroŋ, a maŋ feŋ fo, a be deeriŋ. When M'Fali Jabang slapped you, Biriŋ ɲiŋ Falli Jabang a ye i tuloo busa, did any of them rebuke him for slapping you? Fo moo sotonta le baŋ, meŋ ye a loŋ ko a wulita baŋ, a balanta a kuwo ɲiŋ na baŋ ka a bayi, a ye i tuloo buŋ meŋ na? I wouldn't call it a rebuke. N te a fo la ko dooyaaroo le mu. But then he was asked to stand down by Malamin Ceesay. Bari i ko a ye ne a ye a tu, Malamin Ceesay le ye wo fo a ye. And he did comply. Anduŋ a sonta wo la le. And at that juncture, I wept because not necessarily from pain, but from anger. Wo tembo n kumboota le, kaatu a maŋ ke ko dimiŋo le ye n kumbondi de, bari kamfaa le dunta n to, wo le ye n kumbondi. So it was at that moment that Wo tembo le mu. I heard a voice from behind me. Ŋa moo moyi a diyaamuta n kooma. If I may just describe the way the desk was positioned. Niŋ n si a fo noo, i ye wo taabuloo londi nuŋ ɲaameŋ. When you walk into the conference room, Niŋ i taamata i dunta naŋ conference room o kono i la bendulaa to. you just face the desk headlong, head on. I ka i ɲaa tiliŋ tiliŋ na wo taabuloo le la, i ɲaa tiliŋo la. So you being interrogated like a person like me Niŋ i be ite ɲininkaa kaŋ ko ate be daameŋ to nuŋ wo tembo. would have his back to the door. I koo be tiliŋ na bundaa le la, i dunta naŋ daameŋ na. And the place was sort of not as bright as usual in terms of lighting. Anduŋ wo tembo, lampoolu bi jee ɲaameŋ, dulaa maŋ tara leer le, a maŋ tara keneyaariŋ baake, jee a be dibi muluŋo le kono. Besides the surrounding of the desk, Bituŋ taabuloo ɲiŋ na muruwo ɲiŋ daa la. everywhere else was sort of semi-dark. Wolu bee koomaloo bee be dibiriŋ ne. So it was at that point that I heard a voice behind me. Wo tembo le ŋa moo kumakaŋo moyi n kooma. The voice said to me that, Ɲiŋ maarii meŋ diyaamuta, a ye ɲiŋ ne fo n ɲe ko. By the way, those who know me usually call me LB. This is how I'm mostly known. That's my initial. Many people call me LB. Mennu ye n loŋ jamaa bee kono, i ka a fo n ɲe ne LB, moo jamaa ye n loŋ wo le la. So this voice said to me, LB, Ɲiŋ maarii diyaamuta n ɲe, ɲiŋ LB. it's better you speak the truth. A ko n ɲe meŋ fisiyaata, meŋ be jaŋ doroŋ, wo lem, i ye tooɲaa fo. Because if you don't, Niŋ wo nte, we will kill you. N be i faa la le. I couldn't mistake the voice. Ɲiŋ kumakaŋo n te fili noo la a la. Because this was somebody Ɲiŋ mu moo le ti. I've known Ŋa meŋ loŋ. since I was a kid. Biriŋ n be dindiŋyaa la. We are in the same club, N be kafu kiliŋo le kono. same class, Class kiliŋo kono. same village. Saatee kiliŋo to. Interacted endlessly over years. Aduŋ sanji jamaa kono n na kuwolu ka futa ɲoo ma, n ka duŋ ɲoo kono. And to confirm the voice, Aduŋ puru ka wo kaŋo tooɲaayandi jumaa lem. immediately I turned. Wo nooto le n tiriminta ka kooma juubee. Again, I couldn't mistake his bulky figure. Anduŋ n maŋ fili a maarii daaɲaa ma kaatu moo warariŋo lem. Because he's always been hefty since childhood. Kaatu a maarii kabiriŋ a dindiŋmaa a keta moo balabaa le ti. This was Malik Jatta, Ɲiŋ ne mu Malik Jatta ti. military officer. Meŋ ye a loŋ ko soojaroo le mu a ti. We commonly call Jiki. N ka a fo a ye ne Jiki. Tujereng. Tujereng saatewo kono. And later on, I came to know that he was one of the Junglers. Aduŋ kuwo koolaa, n naata ɲiŋ fanaŋ loŋ ko ate be wo Junglersoolu le kono. How did you know that he was a Jungler? Ite ye a loŋ ɲaadi le ko Malik Jatta Jungler lem? I came to know it later, precisely during my detention. N naata a loŋ waatoo meŋ, wo lem n na mutoo wucewo kono le n naata bo wo bee kalama. Because Kaatu when we were detained, Kaatu biriŋ n be wo mutoo kono. there has always been talk that Junglers were the ones responsible for torturing people. I ka ɲiŋ ne fo dulaa bee to jee ko, Junglersoolu le moolu ti, mennu ka moolu tajireeyaa, ka moolu buutee. I've never witnessed him being torturing anybody. N nene maŋ a je de n ɲaa la, ate be moolu buutee kaŋ daamiŋ. But based on corroborative sort of statements that's been made by my co-detainees and others, Bari n ka kumakaŋo meŋ moyi n kafuɲoolu la niŋ mennu be mutoo kono aniŋ moo koteŋolu. I came to believe with the conclusion that he was. N naata laa ɲiŋ na ko tooɲaa tooɲaa ɲinnu bee ka kumoo meŋ fo, moo bee denta kuma kiliŋo la, woto tooɲaa loŋ. And because I didn't have any evidence to refute that he wasn't a Jungler, Aduŋ daliila te n bulu meŋ si a kendi ko tooɲaa ɲiŋ maŋ ke Jungler ti. and that other people mentioned to be Junglers whom I have known personally, I have witnessed, I have seen them. Aduŋ moo koteŋolu mennu too fota ko wolu mu Junglersoolu le ti, ŋa mennu je sako ŋa i loŋ. Like Modou Jajo Rambo. Mennu be ko Modou Jajo, i ka a fo meŋ ye Rambo. Sana Manjang. Sana Manjang. I know them personally. Ŋa wolu faŋolu loŋ ne, n niŋ i ye ɲoo loŋ ne, ŋa i hadamadimmaalu loŋ. From Brikama. Ka bo Brikama. So, and Modou Jajo was one person. Modou Jajo wo duŋ mu moo le ti. Who came. Meŋ naata. For the NIA reception when we are in light detention. Ka naa NIA i la moo bentundulaa to, biriŋ wo tumoo mutaroo ye n fatankuŋ na domandiŋ. Pick up journalist Lamin Cham, who testified here. Journalistoo bondi n kono jee, i ka a fo meŋ ye Lamin Cham, meŋ nene naata seedeyaaroo la jaŋ. We'll get to that point later. Siɲaa doo m be futa la wo to le ɲaato siniŋ. You recognized Malik Jatta's voice. I ye Malik Jatta kaŋo ɲiŋ, i ye a suutee. You also turned around to confirm that he is indeed Malik Jatta. Jee to i naata naa i koomaa fele doroŋ, i naata naa a tooɲaayandi ko tooɲaa lem, ate lem, Malik Jatta lem. And you also told us that he told you that it's better for you to tell the truth or you will be killed. Anduŋ i ye a fo jaŋ fanaŋ, i ko a ko i ye ko, tooɲaa fo, niŋ wo nte i be i faa la. Can you tell us what happened afterwards? Silaŋ biriŋ wo booriŋ koolaa jee, fo i si a fo noo n ye muŋ ne naata naa ke? I responded to him that he knew me from childhood. Ŋa a jaabi ɲiŋ na ko n ko a ye ite ye n loŋ ne ka bo dindiŋyaa tiloo. And he knows that I'm not a liar. Anduŋ i ye a loŋ ko n maŋ ke faniyaa foolaa ti. That notwithstanding, Hani a maŋ ke wo dammaŋ ti, I would not admit to what I have not committed. N te feŋ fo la n maŋ baara meŋ na. Then, Wo tambiriŋo, it was at that point that I was held by either arm, Wo temboo loŋ, i ye n muta n bulu fuloo bee. Took me downstairs, I ye n samba bunjaŋo duuma. Behind the conference hall, I la wo beŋ buŋo kooma. The story building in the main story building at the time. Wo tumoo bunjaŋ baa meŋ be jee wo temboo. It was the Ozone. Ka n samba baa maafaŋ na, baa be kooma la daameŋ maafaŋo la. Of course, there was a fence, a cement, I mean, a wall between the, I mean, the perimeter of the NIA headquarters and the beach. Wo tumoo, sansaŋo le be NIA la koridaa niŋ baadaa faŋo teema. So behind this, there were some trees. Wo kooma jee yiroolu le doolu bi jee. And some ring brick walls. Anduŋ i ye ɲiŋ biriki diŋolu taa ka i muruŋ muruŋ ke muru dinkiraalu to dulaa to jee. So I was asked to get into that ring, in one of the rings. I ko ŋa bula wo muruwolu kiliŋ kono, i ye birikoolu muru daamennu to. Again, the place was more or less dark. Wo dinkiraa fanaŋ jee be dibiriŋ ne de. Because there was no proper lighting. Kaatu lampu maŋ tara jee meŋ si dinkiraa ɲiŋ keneyandi. As I stepped into the ring and before, I mean, before I could come into terms with my environment, N dunta wo sansandiŋo kono doroŋ, janniŋ n be a loŋ na jee be ɲaadii le. Out of sheer luck, Bari Ala la deemaaroo kaŋ, I saw somebody just attempting to pounce on me. Ŋa moo je meŋ pareeta ɲapi la n kaŋ. Then instinctively, Bituŋ n fanaŋ na fantankandoo kamma, again with further luck, aniŋ Ala la maakoyiroo kaŋ, I let myself fell on the ground ŋa n faŋ boyindi duuma. in order to avoid the impact of the attempted kick. Puru ɲiŋ maarii meŋ lafita n damfu la, puru a kana futa n ma. And that was the point that they started beating me up. A ko bituŋ wo temboo lem i ye a daamuta puru ka a lipa. I felt being beaten with sticks, Ŋa ɲiŋ je ko i be stamped upon. I be lipa kaŋ dokoolu la, doolu be n damfu la. This was by not less than half a dozen people. A ko ɲiŋ mennu be a ke kaŋ, i maŋ dasa moo wooro la. I couldn't do much, only to cover my face. A ko n te kuu ke noo la, bari ŋa n buloo biti n ɲaadaa doroŋ ne la puru ka wo tankandi. As much as I could. N si a ke noo ɲaameŋ. Though I was lying down on one side of my face. Tooɲaa n be laariŋ kara kiliŋo le kaŋ. Because I didn't want to lie down on my nose in order not to suffocate myself. Kaatu n maŋ pare ŋa n biti n nuŋo kaŋ, kaatu fo niŋ jiyo kana naa koleyaa n ma. And the beating continued. Liparoo tententa wo le ɲaama. To be honest, it reached a stage. I said, to be honest, it reached a stage. Tooɲaa, tooɲaa, liparoo naata futa tembe to. I couldn't feel any pain anymore. Labaŋo n buka dimiŋo faŋo, n buka bo a kalama. I didn't even realize whether I was shouting anymore or not. Anduŋ n maŋ naa a loŋ faŋ fo wo tumoo fo n be wuri kaŋ, fo n maŋ tara wuri kaŋ, n maŋ naa bo wo faŋo kalama. But I knew I was conscious. Bari ŋa a loŋ wo tumoo n be n faŋ bulu le, n be booriŋ kuwolu kalama, n maŋ ketu. Then somebody ordered for them to stop. Moo naata a fo i ye ali a tu, ali a bula foloo. I was covered in dust and all that. Wo tumoo n baloo bee niŋ noo le mu aniŋ kankaŋo moo ye muuri n baloo la. Then I was dragged upstairs again. Wo tumoo leŋ koteke i ye n diyaakuyaa samba santo, bunjaŋo santo koteke. You mentioned that sticks were used to beat you. I ye a fo jaŋ ko i ye i munafaŋ niŋ dokoolu le la ka i lipa. Apart from sticks, what else? Did they use anything else to beat you? Niŋ wo bota wo dokoolu la, waranto busoolu la, fo i ye i munafaŋ niŋ feŋ doo koteŋo la le baŋ ka i lipa? I could felt them kicking me and stamping on me. N bota ɲiŋ kalama ko, doolu be n damfu kaŋ ne, doolu ka i tuŋ kaŋ i siŋolu la. I knew they were using stick because they started cutting up branches from the trees. Ŋa a loŋ ɲaameŋ ko i be n lipa kaŋ dokoolu le la, kaatu n faŋo ye a je le i be dokoolu kati kaŋ wo yiroolu bala, wo yiri buloolu. And as they hit me, I realized that, yes, this is stick because it's different from, you know, anything else that is plastic or whatever. Kaatu biriŋ i ye lipari buloo daa muta, a be bambandiŋ ɲaamiŋ, ŋa a loŋ ko ɲiŋ mu yiri buloo le ti. Kaatu a niŋ foolewo fatata le. I can't say for certain that they didn't use anything else or they Nte ɲiŋ jee noo la fanaŋ ko de i ye feŋ doo taa le ka n lipi a la, bari n na miiraroo le ɲiŋ ti. How long did that beating last? Wo buuteeroo ɲiŋ baate, wo liparoo ɲiŋ, a ye waati jelu le taa? It's a million dollar question. Wo le mu ɲininkaari koloŋ faŋo ti nak. To be honest, I can't tell. Tooɲaa tooɲaa, n te a fo noo la wo ye waati jelu le taa. I can't tell. But I know, if it had prolonged, maybe I could have died. A ko ŋa a loŋ ko niŋ liparoo tambita nuŋ wo to la, a si ke noo ŋa faa. And I can only assume that it didn't take that long. N si ɲiŋ muta noo ko i maŋ tambi wo la wo tembe daa to. But that long is open up to interpretation. Bari niŋ a tambita nuŋ wo la, wo de, wo be ke la kuu koleŋo le ti. Did you recognize anyone from among the people that were beating you? Moolu mennu tarata ka i busa nuŋ, ka i lipa nuŋ, fo moo sotonta jee le i ye meŋ suutee baŋ? I recognize that Malik was part of the group who dragged me down. He was part of the group. Ŋa a koroosi ko Malik Jaata be moolu kono le mennu ye n kuruntu ka n diyaakuyaa jindi duuma. Later came to know that Sana Manjang and Rambo were there as well. N naata ɲiŋ loŋ fanaŋ ko Sana Manjang niŋ Rambo i bee daa be jee le nuŋ wo tumoo. By Rambo, I mean Modu Jaju. Rambo wo le Modu Jaju ti. But exactly who hit me, no, I couldn't tell. Bari mennu ye dokoo taa ka n lipa, n te wo fo noo la jumaa. Whether it was all of them or some of them, I couldn't tell. Fo i bee le denta ka n lipa baŋ, walla doolu le be n lipa kaŋ baŋ, n te wo fo noo la. This Malik Jatta you're talking about, Ɲiŋ Malik Jatta meŋ ye a loŋ ko i ka ate la kumoo fo teŋ. Did you see him recently? Fo i ɲaa boyita a kaŋ ne ɲiŋ waatoolu kono baŋ, waraŋ saayiŋ? If I can remember well, the last time I saw Malik in person was immediately after my detention in 2006. We met during Korite Day at the prayer ground. Niŋ n maŋ ɲina, n labanta Malik je la daamiŋ n na mutoo koo, hakkiloo ye meŋ yitandi n na, wo le mu ɲiŋ ti ko, sunkari saliluŋo, n benta salikeeraa to, n labanta a je la jee le. I can't remember seeing him since then. Ka bo wo luŋ na, ka naa bula saayiŋ na, n hakkiloo maŋ a muta daal ko ŋa a je dulaa to. You also mentioned that he is a jungler. I ye a fo fanaŋ ko jongula le mu a ti. Yes, I did. Ŋa wo fo le. Malik Jatta, who is also a jungler, testified before the commission on the 23rd of July 2019. Malik Jatta, meŋ ye a loŋ ko jongula le, a fanaŋ diyaamuta ɲiŋ commission ɲaatiliŋo la July karoo tili 23, 2019 saŋo, zero. Is that the Malik Jatta you're referring to? I be wo Malik Jatta le la baŋ? Yes, it's the same Malik Jatta because I listened to his testimony. Wo Malik Jatta kiliŋo le faŋo, kaatu ŋa a la wo seedeyaaroo lamoyi le. During his testimony, A la seedeyaaroo ɲiŋ wiccoo ɲiŋ kono, Malik Jatta testified that he did actually see you at the NIA. Malik Jatta ye a fo jaŋ ko ate faŋo kundiŋo ye i je NIA le. He also mentioned that he had a personal grievance with you. A ko ate faŋo kundiŋo, a ye kuu soto a sondoomoo kono, meŋ ye a loŋ ko a niŋ i ye wo le soto ɲoo bulu. Kuu baa naata i ma le. He told the commission that he did not touch you. Bari a ye ɲiŋ fo commission ye ko ate buloo maŋ maa i la. Yeah, if he says so, it could be right, because to be honest, I've mentioned in my statement that I can't say for certain that Malik hit me. I didn't see him hitting me, and as I said, I cannot tell who and who and who exactly hit me, but I knew he was part of the group that dragged me down. Ko ŋa a fo ɲaameŋ, n te a fo noo la fo tooɲaa tooɲaa a faŋo buloo ye feŋ taa le ka n lipa. Bari de ŋa ɲiŋ fo ko ŋa a je jee le. Wo mu tooɲaa le ti, ŋa a je le. Bari bituŋ ka a fo a ye feŋ taa le ka n lipa, n te wo fo noo la. Kaatu mennu be n lipa kaŋ nuŋ wo tumoo, n maŋ a loŋ jumaa niŋ jumaa le mu. Can you tell us if you sustained any injuries as a result of the beating meted on you? Fo i si a fo noo n ye, liparoo ɲiŋ keeriŋo koolaa i kaŋ, fo i ye baramoolu soto le baŋ i baloo bala baŋ? Yes, I did. Ŋa baramoo soto. Can you tell us about your injuries? Wo baramoolu ɲiŋ, kuma fo n ye wo kuwo to baŋ? I had lacerations all over my back. N koo bee dinkiraalu sotonta daameŋ farata. My arms, n buloolu, especially, sako n buloolu faŋolu. And my head. Aniŋ n kuŋo. I still have those marks on my head. Aduŋ hani bii wo marke daalu be n kuŋo bala. What happened after they beat you up at the beach? Muŋ ne naata naa ke biriŋ i ye i samba baadaa la maafaŋo la, i ye i buutee? I was taken upstairs back to the interrogation room, that is the conference room. I ye n murundi koteke i la wo ɲininkaari buŋo to, meŋ ye a loŋ ko bunjaŋo santo lem. And I was told that what happened to me was just the tip of the iceberg. Aduŋ i ye ɲiŋ ne fo n ɲe ko meŋ keta i la, wo mu domandiŋo le ti faŋ. And I should expect more. Aduŋ n si jiki ko meŋ siyaata wo ti i be wo ke la le. And that I should comply with them. Woto n si soŋ itolu la kumoo la. But then I told them that there is nothing more to comply with except telling the truth, which I did, and that was it. Ŋa ɲiŋ fo i ye ko, kuu kote te jee nte be meŋ fo noo la ali ye. Tooɲaa n be wo le fo la ali ye, wo tooɲaa ŋa wo le fo ali ye. From that statement, Ka bo i la wo kumakaŋo la i ye meŋ fo i ye. From the statement they made to you, Wo kumakaŋo to i ye meŋ fo ite ye. What did you think the purpose of the beating was? Ite la miiraloo to, wo buuteeroo ɲiŋ i ye meŋ ke i la, a daliiloo mu muŋ ne ti? They were trying to force me to accept that I was giving information to Freedom newspaper. I be ɲiŋ ne kata kaŋ nuŋ doroŋ, ka n forcer puru nte si a fo ko haa, nte ka kibaaroo dii Freedom kibaari kayitoo la le. Based on my own analysis and, I mean, from that point up to the time that I was delayed, it was like they were trying to look for a scapegoat. A munta ka bo wo temboo to, fo ka taa bula kuwolu naata laa ɲaamiŋ ɲaatonto, itelu be moo le ɲiniŋ kaŋ doroŋ, i be meŋ dundi la ka a fo ko ɲiŋ lem moolu ti mennu ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke. Because they knew that they messed up big time. Kaatu itelu ye a loŋ ne ko i ye fili banteyaa jamaa le ke i la wo kuwolu kono. And they were not the least professional in the way they handled the whole matter. Aduŋ itelu ye kuwo taamandi ɲaamiŋ, aniŋ lonnaalu la siloo mennu keta dookuwolu noo la aniŋ a lonnaalu ti, aniŋ wo siloo maŋ taa. And that they were just trying to impress the president. Anduŋ itelu be meŋ ke kaŋ wo ɲaameŋ ma wo ɲaa, wo lem doroŋ puru ka peresidaŋo ɲaa bondi itelu la baaroo fee, ka a fo ko wo si a muta ko itelu be baara kendoolu la. How did you know that it was the president they were trying to impress? Ite ye wo loŋ ɲaadi le ko i be peresidaŋo le ɲiniŋ, i be a kata kaŋ ne puru ka wo seewondi doroŋ ka a jusoo laa? Because during our stay, Kaatu n na taroo wucewo kono jee. I don't want to mention this man's name because I think he is still in service. N maŋ lafi ɲiŋ maarii too fo la, kaatu ŋa a miira hani bii a maarii be dookuwo la le. He was part of the panel. He's in my statement too. A be paneloo kono le, wo moolu mennu be siiriŋ taabuloo to, bari a too be n na kumakaŋ safeeriŋo kono le, n na statement. After all those 3, 4 months in detention, Biriŋ ŋa wo kari saba naanoo meŋ bee ke mutoo kono. If you're not comfortable to state his name, can you kindly write it on a piece of paper for the commission? Counsel ko niŋ a ye a tara a maŋ i kuŋo muta baake puru ka a too fo kene baa to, a too safee kayitindiŋ bala doroŋ i ye a kii n ɲe. That's fine. Wo beteyaata. Kindly date and sign it as well. Anduŋ niŋ i ye a too fanaŋ safee jee, i ye a luŋo ɲiŋ safee jee, i ye a koto, i ye a jee, i ye a sign. Go on, please. Tenteŋ. One Friday, like early evening, A ko jumaluŋ kiliŋ sotonta wuraara maafaŋo la. We were brewing ataya. N be siiriŋ ataaya taboo la. This was long after the investigations. Ɲiŋ mu kuu meeriŋ ne ti i la wo kisikisiroolu koolaa. The man came to the NIA premises. A maarii naata NIA la dookuu dinkiraa to jee. Of course, I assume for a different reason. Ŋa a miira a naata daliila doo le kaŋ jee nuŋ. Then upon seeing us, he came and sat down with us. Bari biriŋ a ye ntelu je siiriŋ, a naata kafu n ma, a siita n daa la. We took some ataya together. N bee ye ataaya miŋ ɲoo la jee. Then he personally told us that Anduŋ ate faŋo ye ɲiŋ fo ntolu ye ko, each time that he saw us there, waati wo waati niŋ ate ye ntolu je jee, he felt some kind of guilt. A munta a ɲiŋ meŋ ka ke a la, wo le ɲiŋ ti doroŋ a niyo ka kuyaa, kaatu a ka ɲiŋ muta ko, a munta ntelu be tilimbaliyaa le kono jee. Because Kaatu he said the panel had done their investigation. A ko paneloo ye i la kisikisiroo ke le. And they found none of us wanting of what we were being accused of. Aduŋ ntelu bee meŋ bi jee i ye n tuumi kumakaŋolu mennu la, hani kiliŋ maŋ soto jee. And the report of the panel was submitted to the NIA director, who was our host at the time. Aduŋ wo kibaaroo meŋ i ye a je, i ye wo kibaaroo faŋo dii NIA director la le, meŋ ye a loŋ ko wo temboo le mu n jiyaa tii ti NIA jee. Who happened to be Mr. Harry Sambu. Meŋ ye a loŋ ko wo tumoo wo lem i ka a fo meŋ ye Harry Sambu. And that it was for Harry to take it up with the big man. Anduŋ Harry le ɲanta ɲiŋ kuwo samba la bankoo ɲaatonkooyaa. By the big man, I ka a fo meŋ ye big man wo tumoo, it was the president. Wo lem president ti. That was how I knew and believed that, yes, everything that was happening was under the directives of the president. Wo tumoo loŋ ŋa a loŋ ko meŋ bee be ke kaŋ nuŋ jaŋ, president la yaamaroo niŋ a la kaŋo kaŋ nem. And, Mr. Chairman, I believe that the information he provided with respect to that man is not so serious. So it would be okay to mention the name of the man, is it, Mr. Chairman? That is with your permission. Counsel ka meŋ fo wo lem ɲiŋ ti ko, seedoo ye too meŋ tayindi teŋ, a ye meŋ safee kayitoo bala teŋ, ate la jikoo to, seedoo ye meŋ saata ɲiŋ maarii la kuwo to, a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko kuu jawoo lem ɲiŋ maarii ɲiŋ na karoo la. So, wo daliiloo kaŋ, a maŋ jawuyaa puru ka wo kewo ɲiŋ, ka maarii ɲiŋ ka a too laa kenema, moo bee ye a moyi. Kiyaa maŋ duŋ na. I'm seeking guidance from you, Mr. Chairman, as to whether it's okay to mention his name or not. Silaŋ a be duɲoo ɲiniŋ na Kiyaaman bulu niŋ a tara a sonta wo la. If you recommend that the name be mentioned, please proceed. Kiyaaman fanaŋ ko a ye niŋ a tara i fanaŋ ye a suutee ko a too ye kankulaa, i si tenteŋ a la. I can see Deputy Chair nodding her head, so I'll just go ahead with it and not mention the name, but tender the signed paper as exhibit later on. So go ahead, please. A ko i tenteŋ ka bo wo to. After your torture by some members of the Junglers, I believe, because you mentioned Sana Manjang being part of them. Modou Jarjue. And Rambo, but you're not sure if Malik Jatta participated in your torture or not. A ko i ye tenteŋ ka bo wo to, i ye a fo kabiriŋ ɲiŋ NIA ɲiŋ i ye i lipa, i ye i buutee NIA layinsaŋo kono, anduŋ ko mennu be maabeeriŋ jee, wo lem Sana Manjang ti aniŋ Modou Jarjue ka a fo meŋ ye Rambo. Bari i maŋ laa ɲiŋ na ko fo ɲiŋ Malik Jatta fo ate daa buloo maata i la, fo i buloo maŋ mee i la. A ko i ye tenteŋ ka bo wo to. You were taken back and asked to speak the truth. A ko i naata niŋ i murundi santo koteke puru i ye diyaamu, puru i ye tooɲaa fo. And that is their own version of the truth. Anduŋ wo le mu itolu la kumoo ti, puru itolu la hamoo mu wo le ti, tooɲaa doroŋ i sulata wo le bulu, puru i ye tooɲaa fo. And you insisted that you had told them the truth. Anduŋ ite fanaŋ ko i ye ko, i balanta ko, ite tooɲaa i ye wo le fo i ye. Can you tell us what happened afterwards? Wo jee to silaŋ, fo i si a fo noo n ye, muŋ ne naata naa ke wo keeriŋo ko. Let me take you back a second. Batu ŋa i murundi kooma domandiŋ. I said, Ŋa ɲiŋ fo. Sana Manjang, Sana Manjang, Modou Jarjue Rambo, Modou Jarjue Rambo, Malik, Malik, they are all part of the group I bee be wo kafoo kono le de. of Junglers. Jonglasolu ɲinnu. Who were there? Mennu bi jee nuŋ wolu. Who dragged me downstairs. Mennu ye n jindi duuma forsewo kaŋ. Among the group who hit me. Kafoo moolu mennu ye n lipa. But I can't say for certain individually who hit me and who didn't. Bari n te a fo noo la jumaa niŋ jumaa le ye n lipa aniŋ mennu maŋ n lipa. I can't say for certain if everybody in the group hit me. N te a fo noo la fanaŋ fo kafoo moo bee le denta ka n lipa. But I know at least some of them did. Bari ŋa a loŋ ko doolu be i kono mennu buloo maata n na. Just to clarify that. Puru ka wo seneyandi. Thank you for that clarification. N baara i la wo seneyandiroo to. So when I was taken back to the interrogation table, Biriŋ i ye n murundi konoto ka taa wo taabuloo to wo moolu be daamiŋ. And as you said, for me to tell their version of the truth, Puru ko i ye a fo ɲaamiŋ ite lafita nte ŋa tooɲaa fasoŋo meŋ fo itolu ye. I stood my ground. N loota n loo dulaa kiliŋo to kabiriŋ foloo dulaa n be daamiŋ. Then after a while, they asked me to excuse them and, you know, go outside of the room. Biriŋ a meeta domandiŋ, i naata a fo ŋa yamfa i ye, ŋa finti buŋo kono domandiŋ. They took me to the staircase and asked me to sit down. I ye n samba isikalewo to, seleselendaŋolu be daamiŋ, i ko ŋa sii jee. Then N'Fa Lee Jabang came to me again. N'Fa Lee Jabang naata jee koteke. And told me that A ye ɲiŋ fo n ye ko, the statement I initially wrote at the police headquarters on my first day of arrival at Banjul, Ŋa kumakaŋo meŋ safee police koridaa baa ɲiŋ to, luŋ meŋ foloo n futata naŋ Banjul, was misplaced. I ko a ko maŋ tembe, wo maŋ tiliŋ. Misplaced, I mean, they misplaced the statement. Wo filita i ma le, wo filita i ma le. But then, Bari, They've remembered everything that I've said. Bari ŋa meŋ bee fo jee, i ko i maŋ ɲina a la, i hakiloo be a kaŋ ne. And they wrote it down. Anduŋ i ye a safee kuu le. They would like just for me to append my signature and date it. I ko bari nte si wo sayiŋ ka n safee, ŋa luŋo fanaŋ safee jee. I insisted on reading the statement. N ko hani, fo ŋa kayitoo ɲiŋ karaŋ itelu ye meŋ safee. Before appending my signature. Janniŋ n be ŋa signature ke la a bala. They complied. I sonta. I read it. Ŋa a karaŋ. Told them, no, no, this is not what I've said. Ŋa a fo i ye hani, ŋa meŋ fo wo niŋ ɲiŋ fatata le. I'm not going to sign this. N te ɲiŋ sign la. Give me a piece of paper and a pen. Ali kayitoo niŋ kalaa dii n na. And I will write down my statement again. N be ŋa kumakaŋo safee la koteke. And Fali told me that. Fali ye ɲiŋ fo n ye ko. You try, just to quote him, you are trying to show us that you are stubborn. I lafita ɲiŋ ne yitandi la ntolu la ko ite kaŋo jaata le. But we'll deal with you. Bari n be maa la i la. We'll teach you a lesson. N be i karandi la kuu la. He left. A bota jee. Can you tell us the content of the statement they wanted you to sign? Wo kumakaŋo ɲiŋ, muŋ ne be furuuriŋ wo kono, i lafita i ye miŋ sign? They've got everything that I've said more or less in my initial statement, as I mentioned. Ŋa kumakaŋ foloolu meŋ bee safee, itelu ye wo bee soto le. But there is a confessionary paragraph that I confess that I have subscribed to Freedom newspaper and that I have been in communication with Pa Nderry and that I have been providing him information. Bari i naata dulaa lafaa jee ko, nte le ko n sonta le i ye meŋ fo n ye ko, nte niŋ Pa Nderry ka ɲoo moyi le, anduŋ n ka kibaaroo dii a la, a ka meŋ safee Freedom kibaari kayitoo bala, anduŋ ka a fo ko haa tooɲaa la, nte le ye wo baaroo ke. And that was false. That was not true. Anduŋ wo maŋ ke tooɲaa ti. The only bit of truth in it Tooɲaa meŋ dammaŋo be a kono was that, yes, I subscribed to the paper. Haa, tooɲaa la de, kibaari kayitoo ɲiŋ n ka a karaŋ ne, n daa be karannaalu kono. Which I have indicated in my initial statement. Aduŋ ŋa wo safee le n na kumakaŋ foloo ɲiŋ kono. And had confirmed to them during our verbal exchange. Aduŋ n niŋ i be diyaamoo la tumoo meŋ na, ŋa wo fanaŋ tooɲaayandi i ye le. In essence, they were trying to incriminate you. Munta kuma la sutiyaa kamma, i be a kata kaŋ na puru ka i duŋ. There is no other better way to it. Wo doroŋ ne mu siloo ti itelu be meŋ kata kaŋ. When you refused to sign this confessional statement, Niŋ ite balanta puru ka ɲiŋ kayitoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi jee ko i sonta le, puru ite ye wo sign. What happened? Muŋ naata naa ke? This was the time Musa Jammeh approached me for the first time, Lieutenant Musa Jammeh, Maliamungu. Ɲiŋ ne mu siiɲaa foloo ti Musa Jammeh, Lieutenant Musa Jammeh Maliamungu, ɲiŋ ne mu siiɲaa foloo ti a funtita n kaŋ naŋ. I think he was trying to soothe me down. Ŋa a miira a lafita le puru ka diyaamu n ye ka n jusoo ɲabu. Because he was trying to sort of dust me off. Anduŋ a naata le puru. I was dusty all along. Kaatu n baloo bee be nooriŋ ne wo tumoo, a be ko moo meŋ lafita naa la ka n baloo fita. And then said to me that, are you from Tujereng? Wo tumoo la a naata ɲiŋ fo n ye fo i bota Tujereng ne. I said, yes. N ko a ye haa. He said, where from? A ko mintoo maafaŋ Tujereng. I told him my family. Ŋa n na baadiŋolu fo a ye. Told me, wow, we are in the same kabilo. A ko haa, m bee mu kaabila kiliŋo le kono wo to. Because Musa, Kaatu Musa, at some point, waati sotonta, was living with his uncle or stepfather, you may call it. A be moo le bulu, a si ke a bariŋ ti walla a fandinkoo, moo si a fo noo ɲaamiŋ. Ba Basiru Jammeh, he's late now. Ba Basiru Jammeh, wo faŋo Ala ye a ke a tambita le saayiŋ. Who, when he came to Tujereng, Meŋ ye a loŋ ko biriŋ a naata Tujereng, was given land both for farming and residential by my family. N na dimbaayaa le kenoo dii wo la, a be sii la daamiŋ, aniŋ a be daamiŋ ke la kunkoo ti. When I say my family, I mean my clan, my kabilo. My clan is the alkali of the village. Munta niŋ n ko n na dimbaayaa, n na baadiŋolu, wo lemu n na saatewo la kaabiloo ti, alkaaliyaa be mennu bulu. And this is usually a norm in our village, I can say, or in many parts of Kombo. Aduŋ ɲiŋ ne mu kuwolu keeɲaa ti dinkiraa jamaa to Kombo tundoo kaŋ. So when he said that to me, I told him, well, I know you. Biriŋ a ye wo fo n ye, n fanaŋ ko a ye haa, ŋa i loŋ ne. So I know you since we were kids, because I can remember, I mean, when we were younger, if you have a family that has a police officer or a military officer in the family, because of the kind of respect we accord to those people, I mean, service personnel, it is like everybody is sort of proud that we have a family member who is a police officer or a military officer. Anduŋ wo tembo ntelu la jee, ɲiŋ ka ke ntolu ye ŋaaɲaa le ti, niŋ moo sotonta n na kaabiloo kono walla n baadiŋolu kono, meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la service bundaa la, a keta soojari ti, a keta police ti, ntolu fanaŋ la a ka ke n ye ɲaaboo le ti, n ka ŋaaɲaa a maarii la le. Under that circumstance, you found yourself with him. A munta wo kuwolu alhaaloo kono, i fanaŋ, i naata niŋ i faŋ jaa i koto. Did you still have that sense of pride in looking up to him as a military personnel? Jee to hani kabi i naata naa ɲiŋ jusubeŋo soto le ka seewoo, kabiriŋ i ye i faŋ je a bulu jee, a bala jee, uniformoo be ate la? Not for a million Musa Jammehs. A maŋ ke hani million Musa Jammeh ti faŋ. I will never ever accord that kind of respect for a person like that after my ordeal at the NIA. Ŋa mantooroo meŋ taki jee wo koolaa, n nene te wo buuɲaa fasoŋo soto la moo ye meŋ be ko ate. Wo buuɲaa koteke n te wo soto la moo ye meŋ be ko ate. Because this was the time that I came, I mean, sort of, I woke up to the realities of what was really happening in our country. Wo tumoo lemu, a munta niŋ moo be siinoo la doroŋ, a maarii naata kuniŋ, a ye a je ko ɲiŋ yaaraŋ, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keeriŋ nte la bankoo kaŋ, wo temboo la ate naata a loŋ meŋ be keeriŋ bankoo kaŋ. So Musa then told me that Wo tumoo le Musa ye ɲiŋ fo a ye ko, that we are brothers, to quote him. Woto ntelu mu baadiŋ kiliŋ ne ti. Then why not comply and tell the truth? Muŋ ne la i te soŋ na i ye tooɲaa fo? Told him that no, I mean, I've already spoken the truth. There is nothing more for me to say. N ko a ye hani, nte ŋa tooɲaa le fo, aduŋ feŋ te jee kooma koteke nte be meŋ fo la. Told me that then you do not want to get helped. A ko n ye wo tumoo le ko woto ite maŋ lafi moo ye i deemaa. And he left. A bota jee. So I was not taken back for questioning again. Woto, kabi woto i maŋ n murundi wo luŋ de ka taa n ɲininkaa koteke. I was escorted to my cell. I ye n samba ka taa seeloo ɲiŋ to n be nuŋ daamiŋ. Only with words that they will deal with me. Anduŋ ɲiŋ kumakaŋolu le ka fo ko i be maa la n na le koteke. Did they provide you with any medical assistance, given that you had several lacerations on your back and on your head? I naata naa deemaaroo dii i la le baŋ jaaraloo la karoo la, tuma la meŋ na i koo kono aniŋ i buloolu bee faraŋ-faranta ka bo niŋ wo libaroo la? Not at that moment, not ever during my detention. Wo waatoo wo nooto jee, i maŋ feŋ feŋ ke n ye, i maŋ maakoyiri dii n na. Aduŋ n na mutoo wuccewo muumewo bee kono, i maŋ jaarali dii n na, i maŋ maakoyiri dii n na. How about your fellow detainees? Do you know if they also went through the same ordeal you went through? I moo ɲoo koteŋolu duŋ, i niŋ mennu tarata maroo kono nuŋ jee, fo i ye a loŋ ne kuwo meŋ laata i kaŋ, fo wo fanaŋ, itolu fanaŋ wo kuu kiliŋo le laata i kaŋ baŋ? That night, yes. Haa, wo luŋ suutoo, haa, wo keta le. When I was escorted back to my cell, Biriŋ i ye n dandaŋ ka taa n na seeloo kono, I got inside. N dunta kono to. So it was like everybody was curious what happened and what was happening. Aduŋ mennu be jee, a keta i bee kumpoo le ti, puru ka a loŋ muŋ ne keta walla muŋ ne be keeriŋ. Then I thought the best thing was to prepare them mentally. I mean, my co-detainees, to prepare them mentally. Bituŋ nte la miiroo keta ɲiŋ ti ko puru n si i parendi, kuwo meŋ be laariŋ i ɲaato, i si sobi, i si a loŋ, i si i pare a kamma. Then I told them to brace up. N ko i ye ko woto ali i pare de, ali ali fante parendi. And that they would likely be tortured for so. Anduŋ a si ke noo i ye ali fanaalu tajireeyaa. Because that's what they did to me. Kaatu i ye wo le ke nte la. I remember Fa Keba or Yoro, Fa Keba asking, I mean, but we didn't hear your shouts. Ŋa ɲiŋ hakkiloo ɲiŋ je ko Fa Keba be ɲininkaa kaŋ ka a fo ko bari m maŋ i la wuuroo moyi. So I told him, "You couldn't, but even if I should shout, what good would it come out of it?" So there was no point. N ko i ye ali te a moyi noo la, bari bituŋ hani a tara nte wuurita, ali ye a moyi, muŋ nafaa le be wo la? For a split second, they didn't believe me. A taata hani fo montoroo simili kiliŋ, i maŋ laa n na. And to get that sink in, Puru ka wo dundi i sondomoo kono, I had to remove my shirt. Ŋa n na dondikoo wuraŋ. Then some of them burst into tears. Doolu be kono jee, wo nooto, wolu kumboota. Because of the condition I was in. Hakke n baloo be ɲaameŋ wo tembo. And each one of us that was detained on that very night Aduŋ ntelu mennu bee be mutoo kono jee wo luŋ wo suutoo la, were tortured. I ye i bee tajireeyaa wo le ɲaama. I believe the only person I can remember that wasn't tortured N hakkiloo si bula meŋ na ko moo kiliŋo meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ a tajireeyaa, was this guy, Pa Modou Fall. Wo lemu Pa Modou Fall ti. This reminds me, sorry, Counsel, I'll take you back again. Ɲiŋ ye n hakkiloo bulandi kuu doo la, Counsel, i si hakketu, n be i murundi la kooma. Somebody who was in the panel. Moo sotonta paneloo moolu kono. For some reason, I oversighted him until at this point. N maŋ a loŋ muŋ ne ye a ke n hakkiloo bota a maarii la le, fo saayiŋ noŋ n hakkiloo bulata a la. Late Tumbul Tamba. I ka a fo a maarii fanaŋ ye Tumbul Tamba, bari a fanaŋ maŋ tara baluuriŋ saayiŋ. Because this was the guy Bari wo lemu ɲiŋ Tumbul Tamba lemu moo ti, who immediately when Pa Modou was taken out of the cells, meŋ ye a loŋ ko biriŋ i ye Pa Modou fintindi seeloo kono doroŋ, Because the both of them knew each other personally. Kaatu itelu moo fuloolu ye ɲoo loŋ ne, i dalita le. And were both ardent Arsenal Football Club supporters. Aduŋ itelu bee mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i ye katadamfu kafu kanu meŋ be England bankoo kaŋ, i ka a fo a ye Arsenal Football Club. So Tumbul ordered for him not to be taken, to be tortured. Tumbul ye ɲiŋ kaŋo dii ko i kana a samba, i kana a buutee. It was later Biriŋ wo bee koolaa le mu that I came, or all of us came to understand that the reason why Tumbul didn't let Pa Modou get tortured was because of that relationship that they had. Kuwo koolaa le mu, ntelu bee naata a fahaamu ɲiŋ daliiloo le ye a saabu Tumbulu maŋ lafi puru i ye Pa Modou samba ka a fanaŋ tajireyaa. But besides him, I remember all of us were tortured. Bari wo koolaa, n hakkiloo ye a muta ntelu mennu bee bi jee, i ye ntelu bee tajireyaa wo luŋ kiliŋo le. How about Hadi Dabo? You mentioned that she was not kept with you guys. She was kept somewhere else. Hadi Dabo duŋ, i ye a fo jaŋ ko i maŋ niŋ Hadi Dabo be ke dulaa kiliŋo to, i ye ate niŋ ke a faŋ ye ne. Hadi, I didn't see her again that night because she was, you know, kept at the conference room, and I don't know if he was tortured or not. The only other time that I had been seeing her was when she was eventually released on bail the following morning. Then, I mean, she would come with others to report on bail. But we've not been interacting that much when they come to report on bail. Bari Hadi de, wo luŋ labanta a je la wo luŋ ne, wo luŋ suutoo, bari ŋa ɲiŋ loŋ ko i ye ate sindi i la beŋ dinkiraa ɲiŋ to, conference hall. Yoo, bari wo soomoo doroŋ ne mu i ye ate bail. Bituŋ wo koolaa, a niŋ moolu ka naa, ka naa i danku, wayiri niŋ i ye i bail, i ka waatoo le fo i ye, i ka naa i danku waatoo meŋ. A ka taa niŋ naa le, ka naa i danku jee, n ka a je wo tumoolu le la, bari bituŋ a la kuwo ka a fo wo luŋ meŋ naata ke a la, n te feŋ fo noo la wo to. Because the four of us who were in long-term detention, that's myself, Malik Mboob, Duta Kamaso, and one military officer, Buba Jammeh. Kaatu ntelu moo naanoolu mennu be jee, Buba Jammeh, Duta Kamaso, aniŋ nte kuŋo, aniŋ who else? Malik Mboob. Aniŋ Malik Mboob, ntelu ɲiŋ moo naanoo le be mutariŋ ɲoo kaŋ. We are not interacting with the others who were released on bail. Ntelu niŋ doolu buka futa ɲoo ma, i ye mennu bula ka i bail. Because it was like separating common criminals from the death row inmates. A munta i ye a ke teŋ ne ko, criminalolu mennu ye a loŋ ko wolu mu moo jawolu le ti, ka wolu niŋ moo doolu fatandi ɲoo bala. So I don't know what eventually befell Hadi Dabo that night. Kaatu wo to, wo le ye a saabu wo luŋ suutoo m maŋ a loŋ muŋ ne naata labaŋ ke la Hadi Dabo la. And in this sense, you said separating common criminals from death row inmates. Which category did they put you in? I ye a fo jaŋ ko, i ko i ye ali fata kafu fula le ti, wo le mu ɲiŋ ti ko moolu meŋ ye a loŋ ko kuu jawu baaralaalu le mu, aniŋ moolu meŋ ye a loŋ ko i be maroo kono, wo be ɲaŋ ne faa la le, wo le mu death row. Ite tarata muŋ kafu jumaa le kono? We were part of the death row. A munta itelu be moolu le ti i ye mennu muta ko wolu be faataalu le kono. So you saw yourself as a death row inmate at the time you were there at the NIA premises? Munta saayiŋ ite ye i faŋ je ko ite be mara moolu le kono mennu ye a loŋ ko i be ɲaŋ ne faa la le NIA sansaŋ kono jee? Not in the literal sense of the phrase. A maŋ ke ko puru ka a fo ko i be m faa la le, ko ŋa a fo ɲaamiŋ. What I was trying to say is that it's like, I mean, we were all accused of the same thing, but it seemed like our crime was much more severe than the others. It's like we were found guilty already. A munta ŋa a fo ɲiŋ ne kamma ko, i ye m bee muta kuu kiliŋo la, bari a munta ko ntelu la kuwo jawuyaata ka tambi wo doolu la, wo le naa i ye m bee bo ɲoo bala wo tembo, a munta i ye ntelu tuumi le fo i be meŋ ke la n na, i pareeta wo la fo ka paree. Because to manifest that, puru ka wo sahandi, some of the NIA operatives that we have personal relationships with, we knew personally, were not even sort of allowed to interact with us. Kaatu hani NIA dookuulaalu mennu bi jee, mennu ye a loŋ ko n niŋ i dalita, i maŋ paree faŋ puru n niŋ wolu ye kata ɲoo la walla n niŋ i ye futa ɲoo ma. If you may let me give an example on that. N si santiyaŋo dii noo la wo karoo la. You may briefly. Sutiyaa, kuma la sutiyaa kaŋ doroŋ. For example, there was this operative called Yaya Bajinka. Dookuulaa bi jee i ka a fo meŋ ye Yaya Bajinka. This gentleman had been a friend of mine from childhood through school. Ɲiŋ maarii mu n teeri le ti, kabiriŋ dindimmaa fo karambuŋo, n na karaŋo wuccewo kono. In fact, on, I mean, the morning after our initial night in cells, detention. Kaatu luŋ meŋ n futata jee i ye n laandi seeloo kono fo a soomoo fanoo keta. He took it upon himself to take me out of the cells for me to freshen up and change clothes. ate faŋo le ɲiŋ maakoyiroo dii nte la ka n fintindi seeloo kono puru n si n na duŋ feŋolu faliŋ. During our detention there, he's been warned by his boss not to associate with us because our case was from the State House. Anduŋ wo wuccee kono a la ɲaatonkoo ye a danda la ko a niŋ ntelu la kuwolu kana kata ɲoo la, kaatu i ye yaamaroo soto ne meŋ bota State House. But he insisted that I'm his personal friend. Bari a loota ɲiŋ ne kaŋ ko nte teeri le mu ɲiŋ ti. And Buba Jammeh, the military officer, is just like, I mean, a big brother to him. Aduŋ Buba Jammeh, soojaroo meŋ be mutoo kono jee wo tumoo, wo be le ko doroŋ kaa kotoo maa le mu wo ti. In as much as he couldn't do much for us, Bari wayiri wo tembo ate kuu ke noo la ntolu ye. He will do his best to help us out. Bari a ye meŋ noo, a si wo ke puru ka m maakoyi. To quote him, Puru ka a la kumakaŋo taa ka a banke. He told me, "Boy, I can be where you people are tomorrow." A ye ɲiŋ fo n ɲe ko, boy, atelu be tembe daa meŋ to bii, nte fanaŋ si tara noo le jee saama. And just like as if it is a prophecy, Anduŋ a be ko kuma meŋ ye a loŋ ko a maarii ye siniŋo le je meŋ bi naa ke la. This is exactly what happened. Anduŋ wo le faŋo naata ke. I believe around the night of the 22nd of July, 2006. Anduŋ 2006, a munta July karoo tili 22 suutoo. When he got arrested with his other Bajinka brothers and brought to where we were detained. I ye a muta a niŋ Bajinka baadiŋ koteŋolu, a baadiŋ koteŋolu ye fanaalu naati ntelu be mutoo kono daamiŋ. After the failed attempt of, I mean, to arrest their elder brother Khalifa Bajinka. Biriŋ i lafita a kotoo maa muta la, i ka a fo meŋ ye Khalifa Bajinka, hani fo wo kana teema. The former ADC and senior military officer. Meŋ ye a loŋ ko ate le mu president la ADC ti, aduŋ soojari ɲaatonkoo le mu a ti nuŋ. Just to give an example. Wo mu santiŋo le ti n si meŋ dii. Thank you very much for that. Mbaara filoo senendiroo to. Apart from the night of the 26th of May 2016. Niŋ ŋa bota May karoo tili 26, 2006. 16. 16 or 6? 16. 2006. Sorry, my bad. 2006. 2006. 2006. Were you tortured again? Fo i naata ne i tajireyaa le koteke baŋ? Not any of us that were tortured that night. Wo suutoo koteke i maŋ naa moo tajireyaa n kono. You mentioned several people I ye moo jamaa le soto jaŋ i ye meŋ too fo jaŋ. that were not part of the initial list of the people you were detained with. Mennu ye a loŋ ko i ye i niŋ mennu muta ɲoo la foloo ke, wo moo doolu too te jee. You mentioned Duta Kamaso. I ye Duta Kamaso too fo. Was she also arrested in connection with the Freedom newspaper saga? Fo ate fanaŋ ye a la mutoo daliiloo suujita meŋ na, wo le mu Freedom newspaper la kuwo ti baŋ? Yes. Haa. You also mentioned Buba Jammeh. I ye Buba Jammeh fanaŋ too fo. Do you know the reason for his own detention? Buba Jammeh fanaŋ, i ye a la mutoo daliiloo loŋ ne baŋ? He was arrested and detained with respect to the Freedom newspaper saga. I ye a fanaŋ muta ɲiŋ Freedom kibaari kayitoo daliiloo le kamma. In fact, he was a personal protective officer to the president at the time. Anduŋ wo tembo ate faŋo be moolu le kono mennu ka presidentoo tanka, kanta. Apart from the torture of the individuals you were detained with, Niŋ ŋa bota tajireyaa niŋ buuteeroo meŋ keta i niŋ i mooɲoolu la mennu be maroo kono. Did you witness any other person being tortured at the NIA? Fo moo koteŋ soto nte la baŋ, i ye meŋ maabee, i ye meŋ seedeyaa, meŋ ye a loŋ ko i ye a lipa jee to NIA? Buba was called out from our, like, I mean, detention center. I think it is important to mention that after three, four, I mean, after about some days, I can't remember whether it's up to a week or so in being detained in cells. A beteyaata puru ŋa hakkili bulandoo ke ɲiŋ na ko biriŋ ŋa tili fula, saba, naani ke walla meŋ katata lookuŋo la m be seeloolu kono jee. We were eventually taken out and put under what they call light detention. I ye n fintindi, i naata n tarandi ɲaama meŋ ye a loŋ ko wo le mu mutari soonooyaariŋo ti. By this, we were based at the reception center of the NIA. Wo tembo m be NIA wolu la moo jiyaa dinkiraa le to, reception center. And this is where we sleep, this is where we sit, this is where we, when people come to visit us, we interact with them. N ka sii jee le, n ka laa jee le, aduŋ niŋ moo naata n kumbaboo, n niŋ i maariwolu fanalu ka sii jee le. How long did you remain at the NIA before you were allowed to receive visitors? I la taroo NIA, a ye waati jelu le sii janniŋ i be siloo dii i la puru moolu ka naa ka i kumbaboo? Well, Immediately after we were released from the cells and put under light detention, Biriŋ i ye ntelu bula doroŋ ka n fintindi seeloo kono, ka n na mutoo yonfandi domandiŋ. From that first week, we've been having visitors. Ka wo lookuŋ foloo le ŋa a daamuta puru ka kumpaboorulaalu soto. But to use your own word, allowed, Puru ka i faŋo la kumakaŋo taa ka siloo dii n na. I don't think we were ever being allowed officially to be seen by visitors. Ŋa a miira itelu la karoo to a maŋ ke la siloo ti puru i ye m bula kumpaboorulaalu ye naa ntolu yaa. It reached a stage during our detention A naata futa tembe to n na mutoo kono. that we built some kind of relationship with the guards, the securities at the gate there. Bituŋ n naata hadamayaa kuu soto niŋ kantarilaalu teema, mennu ye a loŋ ko wolu le be kantaroo la bundaa baa to. And I would say that these people allow us visitors based on their own, you know, like their own personal, you know, decisions. Ɲiŋ mennu be wo kantaroo la bundaa baa to, wolu le ka a kendi ka soŋ puru moolu ye naa ntolu kumpaboo, bari a ka ke itelu faŋolu la diyaaɲe kuwo le ti. Because the first day I was detained, Kaatu luŋ foloo meŋ i ye nte muta, my elder brother, n kotoomaa, Du Dabo, Du Dabo, my maternal elder brother for that matter, meŋ ye a loŋ ko mu n na baadiŋ kotoo le ti, is the IT director at the University of the Gambia currently. Wo le mu director ti ɲiŋ computer dookuwo la karoo la university to ɲiŋ tembeŋ. Got the news. A ye ɲiŋ kibaaroo soto tumoo meŋ. He went to the NIA to ask for me. A taata NIA puru ka n na kuu ɲininkaa jee. And he was detained by those very securities. Wolu mennu faŋolu be bundaa la jee, i ye a fanaŋ muta jee. I mean, for hours, A ye montoroo waati jamaa ke jee. Demanding as to who told him that I was being detained at NIA. Ka a ɲininkaa ko jumaa le ka a ye ko ntolu be NIA jee. So if those securities at the gate had the power to detain somebody for hours, Niŋ a ye a tara wo kantarilaalu, daa bundaa kantarilaalu ye semboo soto puru ka moo muta ka a sindi jee montoroo waati jamaa. Later in turn will allow us access to visitors, including the brother of mine. Anduŋ wolu, a biriŋ kuwo meeta, wolu naata soŋ puru moolu ye naa nte kumpaboo, aduŋ n na wo kotoomaa meŋ i ye a muta jee, wo naata tara moolu kono i sonta meŋ faŋo naata ka naa ntolu kumpaboo. Without us being given any official directives from top. Anduŋ wo ye a tara i maŋ kaŋ soto meŋ ye meŋ dii i la ntolu la kuwo to, ka bo santonkoolu bulu. Then I would like to conclude that it was out of the own volition of those securities to allow us visitors. Aduŋ wo to wo le ye a kendi n si ɲiŋ fo noo ko wo security olu mennu be bundaa kantoo la, a keta i faŋolu la ŋaniyoo le ti puru ka moolu bula i ye naa ntolu kumpaboo. You were also telling us about the time Buba Jammeh was taken from light detention. I tarata nuŋ ka a fo moo le koteke jaŋ ko, waatoo la, hani fo waatoo la, waati meŋ siita nuŋ fo i ye Buba Jammeh samba marali sooneyaariŋo kono. So Buba joined us when we were in light detention. Buba ye a kafu ntolu ma biriŋ n be wo muta sooneyaariŋo kono. I think a day or two after his arrival. Ŋa a miira tili kiliŋ walla tili fula koolaa biriŋ a naata jee. Then at night, Suutoo la, he was called. I ye a kumandi. Then he went for some time. A taata a ye waati ke. Precisely up to an hour or so. A taata hani meŋ be ko montoroo waati kiliŋ walla meŋ si tembe wo fee daal. Then when he came back, Biriŋ a muruta naŋ, he told us that he was being interrogated. A ye ɲiŋ fo n ɲeŋ ko i be a fanaŋ ɲininkaa kaŋ ne nuŋ. And that he was tortured. Anduŋ i ye a fanaŋ tajireeyaa le. By junglers. Junglasoolu le ye a fanaŋ tajireeyaa. And the evidence was on him because he removed his shirt and his back was all lacerated. Anduŋ a seedeyaa be a bala le, kaatu a ye a la dondikoo bondi le, ntolu faŋolu ye a je, a fanaŋ baloo be faranfarandiŋo le ɲaama. Lamin Cham, the journalist, Lamin Cham, journalist o ɲiŋ, was also tortured. I ye wo fanaŋ tajireeyaa wo le ɲaama. I remember him walking into the reception. N hakiloo be a kaŋ a taamata naŋ ka duŋ naŋ wo jiyaa dinkiraa ɲiŋ to, reception. Yeah, I mean, initially when he came, we tried to talk to him to prepare him mentally. Foloo foloo, biriŋ a naata n lafita ka diyaamu a ye puru a si paree ɲiŋ kamma meŋ bi naa ke la. Especially Malik, because he had that personal relationship with Malik Mboob. Sako Malik, kaatu wo tumoo a niŋ Malik Mboob, diyaa be i teema. But he was like, I think he didn't believe, like, what happened to me initially. He was like, "Okay, do you people have tea? I want to take some tea." A munta ko a maŋ laa n na, ko a be ko le ko doroŋ, atelu kara ali ka tii miŋ jaŋ ne, woto n fanaŋ lafita tii miŋ na. But before the realities dawned on him, Bari janniŋ a be laa la kuwolu la meŋ ye a loŋ ko i naata meŋ ke a la. He was called out of the detention, out of the light detention center around, again, around early hours of the morning, maybe around 2 a.m., 3 a.m. I naata a kumandi ka a bondi wo muta soonooyaariŋo kono suutoo la, duutala, talaŋ 2 ka taa talaŋ 3 wuccewo kaŋ. And when he woke up, he was half asleep and he staggered out. Wo tumoo i be a kundiŋ na tumoo meŋ na ka a samba, a be siinoo la nuŋ, bituŋ a la wo siinoo to le taliŋ talintoo fintita buŋ kono. And you told us that it was Rambo that came for him. Aduŋ i ye ɲiŋ fo n ye jaŋ ko, ka a fo meŋ Rambo, wo le naata a kamma. Yes, Rambo came for him. Rambo came to call him. Rambo le naata a kamma, wo le naata ka a kumandi. And what is Rambo's full name? Rambo too faŋo duŋ? Momodou Jarju from Brikama. Too mu Momodou Jarju le ti, anduŋ a bota Brikama le. So, if you know the NIA premises, you realize that the inner door from the reception center had some distance. Niŋ i ye NIA loŋ, i la konoto bundaa ɲiŋ kenoo le bi jee, meŋ be a niŋ dinkiraa teema. Between there and the main wall that separates the garage and the main official buildings of the NIA. Meŋ ye a loŋ ko kenoo be daameŋ to, buŋ bala sansaŋ baa meŋ be kooma la garaasoo daa la jee. Maybe 20, 25 meters. A bi taa hani fo mitar 20, mitar 25, wo kenoo bi jee le. So that was exactly where Rambo and the other junglers were, just by the wall. Wo dinkiraa lom Rambo niŋ joŋla doolu i tarata wo sansaŋo bala jee. So Lamin Cham being half asleep, when he walked out, Lamin Cham a munta ye ate siinoo to le kuniŋ, a la wo siinoo to le fintita, biriŋ a fintita. And I think after, when his eyes got adjusted to his surroundings, So, ŋa a miira biriŋ a taata hani fo a ɲaa dalita dinkiraa ɲiŋ na, a be daameŋ to teŋ a ɲaa ye jeeroo ke. Maybe out of fear or panic. Ŋa a miira a keta a ye silaŋo le ti walla kijatewo. And after seeing the junglers, because they were all dressed, you know, in black clothes. Biriŋ a ye joŋlasoolu je, kaatu wo tembo wolu bee ye feŋ fiŋolu le duŋ. He just turned and ran back to the reception center. A tourneta wo ɲaa le, a niŋ boroo muruuta naŋ, moolu muta dinkiraa ɲiŋ to. And that culminated to the fact that, I mean, underneath his feet was all peeled off. Anduŋ wo naata meŋ yitandi, a dafatoo koto bee buusita le. But nonetheless, he was still dragged out and tortured. Bari wo ɲaa wo ɲaandiŋ, i ye a diyaakuyaa muta ka a kuruntu ka a fintindi ka taa tajireyaa. We didn't witness the torture with our naked eyes. Ɲaa maŋ boyi a tajireyaa ɲiŋ kaŋ de i ye meŋ ke a la, m maŋ a seedeyaa ɲaa la. But again, when he came back, the evidence was there. Bari biriŋ a seyita naŋ, ŋa seedeyaaroo ɲiŋ je a bala jaatoo bala. The hallmark of NIA torture, that is laceration and everything else. Wo lem NIA wolu la taamanseeroo ti, niŋ i ye i tajiree, i bala jaatoo ka faraŋ faraŋ ne. So Lamin was, I think, we were thankful to Duda Kamaso because she really played a motherly role to all of us out there. Jee de, n si Duda Kamaso jayi, ŋa a nuŋ baara kaatu a keta n ye jee le ko ate le mu m baa ti. She was the one who took Lamin Cham, I mean, all upon herself as a mother, Ate le mu moo ti. And calm him down. Meŋ ye a loŋ ko ate le ye Lamin Cham jusoo ɲabundi ka a maakoyi ko musoo niŋ a diŋo, ka a la kuwolu topatoo, ka a jusoo tenkundi. She did the same with Mariama Denton, the current Speaker of the National Assembly. A ye wo kuu kiliŋo le ke Mariama Denton ye, meŋ ye a loŋ ko bii tiloo, wo le mu dipitee buŋo la speaker ti. Mariama was tortured as well. I ye Mariama fanaŋ naati jee le, i ye a tajireyaa. Although we didn't witness it physically. Aduŋ m maŋ a seedeyaa ɲaa la de. But when he was brought in, we saw her. Bari biriŋ i ye a naati, i ye a dundi n kaŋ jee, ŋa a je le. I didn't know her in person then. Wo tumoo m maŋ a loŋ jumaa le mu ɲiŋ ti, n niŋ a maŋ dali. But the other three, Buba, Malik and Duta, all knew her. Bari wo moo saboolu, Buba, Malik aniŋ Duta, itelu ye a loŋ ne. But after, some time after her arrival, Bari waati biriŋ a la futoo jee, biriŋ a taata a ye waati sii. She was brought back to where we were detained. I ye a murundi naŋ ntelu be mutoo kono daameŋ. And she was visibly shaken. Anduŋ ŋa a je ko a be daameŋ, a silantoo le mu wo tumoo. Terrifically hot. Anduŋ wo tumoo a munta a be baramariŋ ne faŋ. And again, it was Duta. Koteke Duta. Help her. Wo le ye a maakoyi. Calm her down. Ka a jusoo tenkundi. That must have been quite an experience. Counsel ko wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko wo mu londi baa le ti. Being kept at one place. Ka i muta, ka i sindi dulaa kiliŋ. And seeing people consistently being tortured. I be ɲaa baa la moolu bi naa i be tajireyaa la, i be buutee la waatoo bee la. Can you tell us what impact that had during your time there on your psychological well-being? Silaŋ fo i si a fo noo commission ŋo, i la wo waatoo, mucoo ɲiŋ waatoo, wicoo ɲiŋ kono jee, a kuwo ɲiŋ, a detoo ɲiŋ, a ye muŋ ne ke i la, i la sondomoo kono, i miiroo to, i la hadamamooyaa fanaŋ to, a kuwo ɲiŋ, a ye muŋ ne ke i la? It was tough. A koleyaata baake. That cannot be overemphasized. Moo si wo fo ɲaa wo ɲaandiŋ, i te a daŋo bondi noo la. For whatever reason, a keta daliila wo daliila ti. Maybe they thought physical torture wasn't gonna work. Bari i ye ɲiŋ miira ko ka moo bala jaatoo tajireyaa, wo te ke la kuwolu sonoyandiraŋo ti. Or maybe they didn't want to inflict any more physical pain on us. Walla a si ke ɲiŋ ti fanaŋ ko i maŋ paree ka n barama walla ka kuu dimindiŋ doo ke n na. My feeling was that they wanted to do some kind of mental drive on us. N ŋa a miira silaŋ i lafita ko kuu ke n na meŋ si ke n na sondomoo mantooraraŋo ti. And by that, anduŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, they were not giving us proper food. I maŋ tara ka domori kende dii ntolu la jee. The kind of rice they bring for lunch, i ka maani fasoŋo meŋ naati ntolu ye puru kontoŋo, in order to have some kind of taste out of it, puru ka a domo, i ye feŋ soto i daa kono meŋ be ko a mulunta, meŋ si ke a la diyaa walla a la kuyaa. We had to be adding some kind of jimbo to it. Fo i ye jimboo lafaa a kaŋ. We were not allocated breakfast. Daasoomoo de, i buka wo dii n na. And we were only allocated, if I can remember, 10 or 15 dalasis for dinner. Niŋ n maŋ ɲina, dalasi 10 walla dalasi 15, i ka wo le fanaŋ dii n na puru siimaŋo. But thankfully for us, bari Ala la maakoyiroo kaŋ ntelu ye, we refused to be mentally defeated. N balanta daal puru i ye n sondomoolu tiɲaa. We came together, the four of us, I mean. N kafuta ɲoo ma, ntelu moo naanoo. Maybe before the four of us, because when we were brought to the detention, we found somebody else who was detained. A si, ntelu moo naanoo koolaa, wo, ŋa moo fanaŋ tara jee, waatoo meŋ i be n samba la muta soonooyaariŋo kono, ŋa moo fanaŋ tara jee. In connection to a different matter. Meŋ ye a loŋ ko i ye wo muta daliila doo le kaŋ. This was journalist Lamin Fati, who was with the defunct Independent newspaper. Ɲiŋ mu journalist le ti ka a fo meŋ ye Lamin Fati, bari a tumoo, ate be dookuwo ke kaŋ kibaari kayitoo le meŋ ye a loŋ ko a be bankoo kaŋ nuŋ wo tumoo. So some of, I mean, all of us came together. N bee naata kafu ɲoo ma. We usually contribute on daily basis. Luŋ wo luŋ n ka n buloo fayi ɲoo kaŋ. And try to eat the best food we can afford. Bituŋ domoroo meŋ ye a loŋ ko wo le beteyaata, n ka a kata puru ka wo le soto n si baluu meŋ na. That was chicken. Wo le mu siisewo ti. Luckily for some of us, puru Ala la maakoyiroo kaŋ ntelu doolu, we had our checkbooks with us. N na checkbookolu be n bulu, n na kodoo meŋ be bank. And we are able to cash some check and have some cash with us. Yoo, n si safeeroo ke puru ka kodoo bondi bank, kodoo meŋ ye a loŋ ko a si tara ntolu bulu. And in order to entice the securities to help us buy food, puru ɲiŋ ka securityolu fanaalu jusoo landi puru i si soŋ ŋa domoroo saŋ. Whenever we buy anything, we buy for them as well. N ŋa feŋ feŋ saŋ n faŋolu ye, n ka wo ɲoŋo le saŋ itolu fanaalu ye. Because basically they were not provided any sort of dinner or so. Kaatu i fanaalu, i buka siimaŋ dii i fanaalu la jee. So this is how we've been surviving. Bituŋ n be baluu le kaŋ wo le ɲaama jee. And in between, wolu teema, there were other people who were brought in. Moo doolu fanaalu sotonta le waati niŋ waati ka mennu naati. The likes of Mr. Ndonde Njie, who was the IEC chair at the time, chairman at the time. Meŋ be ko Mr. Ndonde Njie, meŋ ye a loŋ ko ate le nene keta IEC la siirantiyo ti nuŋ wo tumoo. Mr. Suleiman Mboob, the then deputy to him. Aniŋ Mr. Suleiman Mboob, meŋ siŋ be ate kaŋ nuŋ dookuu bundaa la. And one Mr. Sanneh, I can't remember the first name, but I think he was one of their commissioners at the IEC, Independent Electoral Commission, but he lived in either Churchilltown or Tallinding. Aniŋ moo kiliŋ ka a fo meŋ Mr. Sanneh, n ɲinata ate too la le, a fanaŋ be dookuwo la IEC le nuŋ wo tumoo, bari a be Tallinding walla Churchilltown wo tumoo. And one Madi Ceesay, who was connected to APRC some sort from Kanifing Estate, was also brought in. Aniŋ ka a fo meŋ Madi Ceesay, meŋ ye a loŋ ko wo tumoo a be APRC la karoo la nuŋ wo tembo. So these people were able to help us with the feeding because their families will bring them enough food and, you know, we've been relying on them for their feeding until at the point that they were released, then we went back to providing for ourselves. Bituŋ ɲiŋ moolu bi jee tumoo meŋ na, n ŋa n faŋ sembe wolu la, n jikita i la, kaatu wolu la moolu ka baluwo naati i ye, Nduŋ wolu fanaalu ka ntelu fanaalu maakoyi, i ka n kundi jee. Bari biriŋ i naata wolu bula hani fo i taata, bituŋ n muruuta koteke, n ka n faŋ samba nuŋ ɲaameŋ, n muruuta wo siloo kaŋ. The people from the IEC, sorry, my apologies. The people from the IEC that were detained. Moolu meŋ bota IEC karte fayi bundaa la. Do you know for how long they were detained at the NIA? I ye a loŋ ne i la maroo wujutoo keta waati jelu le ti NIA? Maybe about a week or two, not more than 2 weeks possibly. A si ke noo lookuŋ ti, bari a maŋ tambi lookuŋ fuloo la. Because I can remember, at some point some Casamance rebels were arrested and brought in. There were about 20, 30 of them, I think. Kaatuŋ n hakiloo si a muta, i ye Casamance rebeloolu doolu muta i ye i naati jee. I bi taa la fo moo 20, fo moo 30 ɲoŋ, niŋ n maŋ ɲina, i ye wolu fanaalu naati jee. Some with visible wounds. Doolu niŋ baramoo le faŋo naata jee de, baramoo be i jaatoolu bala. So the place was so congested. I think, if I can remember well, it was during that time that the IEC, I mean, these people from the IEC were released, if I can remember well. Dulaa naata bete, hani fo a koleyaata, niŋ n maŋ ɲina wo temboo le faŋo mu, i ye ɲiŋ IEC dookuulaalu bula. For how long did you remain in detention? Ite tarata maroo kono fo waati jelu? In totality, 4 months, 9 days, 129 days. Taata kaaɲaŋ kari 4 tili 9, tili 100, tili 29. And during that 4 months, 9 days, were you ever taken to court? I la wo maroo ɲiŋ witoo ɲiŋ kono jee, fo i naata ke samba kiitiyo la le baŋ? I've never been cautioned, never been charged, and never been taken to court. I nene maŋ n damunda la, i maŋ n yaamari, i nene maŋ n samba kiiti bundaa la, i nene maŋ n tuumi. Except that, I think the second or third day of our detention, when we were in cells, we were taken out for some kind of photography. Ŋa a miira n na mutoo tili sabanjaŋo kono, i ye n fintindi, ŋa a miira i ye n fintindi ɲiŋ ne kamma puru ka taa n nataaloolu taa. Fingerprinting. Aniŋ ka n bulukondiŋ tampoolu taa. Which was done in the office of one Tijan Sarge. I ye wo ke ofisoo meŋ kono, ŋa a miira i ka a fo a maariyo ye ne Tijan Sarge. Besides that, nothing else. Niŋ a maŋ ke wo ti, kuu doo maŋ ke jee. Can you tell us what led to your release from the NIA? Silaŋ fo i si a fo noo n ye, muŋ ne naata naa sabaabu i la buloo la ka bo NIA? I mentioned earlier that these panelists approached us and told us that we were not guilty of anything and that they've recommended for us to be released in their report. Ko n hakiloo ye a yita ɲaameŋ, ŋa ɲiŋ fo n na kumakaŋo kono ko ɲiŋ mennu be paneloo to nuŋ, i naata futa n ma ka a fo n ye ko, ŋa ali la kuwo jiibee le, ŋa a kisikisi, bari n taata a tara ko atelu maŋ kuu ke, anduŋ ŋa ɲiŋ yaamaroo dii le puru i si ali bula. It was at that juncture, the four of us, myself, again, Buba Jammeh, Duta Kamaso and Malik, decided that we needed to take an action. Wo tumoo loŋ ntelu moo naanoo, nte, Duta Kamaso, Malik aniŋ Buba Jammeh ko n ɲanta kuu ke la le. We deliberated on it. Ŋa kuwo kacaa n dammaŋolu teema. And concluded that we needed to take legal action. Ŋa ɲiŋ kambenta ɲiŋ na ko woto n fanaalu be luwaa la siloo le taa la ɲinnu kamma. But that doesn't include Buba, because Buba said he was an active military officer and according to the terms and conditions of services, he couldn't go to court with the government. Bituŋ niŋ a maŋ ke Buba ti, ate dammaŋ ne moo ti meŋ maŋ naa tara wo kono, kaatu ate ye ɲiŋ fo ko soojariyaa luwaa aniŋ a sartoolu ye ɲiŋ ne fo ko ate te taa noo la kiiti bundaa la. And we advised each other and decided that instead of taking it jointly, I mean legal action jointly, let's take it individually. Bituŋ n naata ɲiŋ yaamaroo dii ɲoo la ko, n mana deŋ puru ka ɲiŋ kuwo taa ka a samba luwaa la karoo la, woto n be wuli ŋa luwaa taa n faŋ ye, n kiliŋ kiliŋnaalu. That was when I contacted Bori Touray, lawyer Bori Touray. Wo temboo le n diyaamuta lawyer ye Bori Touray. The way I contacted him, N niŋ a la kuwo futata ɲoo ma ɲaameŋ. Prior to that, about 2 months or so, maybe 3 months prior to that, Tili kari 3, moo si a fo kari 3 janniŋ wo be ke la. I instructed my brother, the one I was living with in Farafenni. N doomaa n niŋ meŋ be ɲoo kaŋ nuŋ Farafenni, ŋa ɲiŋ kumakaŋo fo a ye. To buy a telephone for me, that is that Nokia 1200 telephone for me. Puru a si telefonoo saŋ n ye, Nokia 1200 ko, n lafita a ye wo telephone fasoŋo saŋ n ye. He smuggled the phone and gave it to me. A ye telefonoo kullootoo dundi naŋ hani fo a dunta n buloo kono. None of my co-detainees knew that I had a phone. N kafuɲoolu niŋ mennu bee be mutoo kono jee, moo maŋ a loŋ ko telefonoo be nte bulu. So this was how I was communicating with my family and other important people to me. Ɲiŋ wo siloo le ye a kendi n niŋ moo jamaa diyaamuta, n baadiŋolu, n na dimbaayaalu aniŋ moo koteŋolu. Immediately after every calls, Biriŋ ŋa kumandiroo ke, kumandiri wo kumandiri koolaa, I will just dismantle the whole phone, take out the outer cover, place it there, I mean, the battery out there, the SIM card somewhere else, because we were free to roam within the campus of the NIA. Niŋ ŋa m bandi kumandiroo la doroŋ, n ka telefonoo ɲiŋ janjaŋ ne. A la kubeeroo n si wo landi dulaa to, ŋa simoo ke dulaa to, ŋa batirio fanaŋ landi dulaa doo to. This was the phone I used to call Doctor, I mean, Lawyer Bori Toure with. Ate wo telefon kiliŋo ŋa Lawyer Bori Toure kumandi wo le la. And I explained my ordeal to Bori. Ŋa n na bataa daa bee saata Bori ye. By the way, he was my geography teacher during my first year at high school. Aduŋ n be karambuŋ baa to tumoo meŋ na high school, ate le ka n karandi geography la meŋ keta duniyaa dinkiraalu laaɲaa ti. He asked me to send a family member of mine to go and see him. A ko n si n na baadiŋ kiliŋ juubee, n si meŋ ke a kaŋ. And that his consultation fee was 1,500. A munta bituŋ a la dundiri joo mu meŋ ti puru ka n na kuwolu taa dalasi 1000, dalasi 500. Which I needed to pay. N ɲanta wo le joo la. Then I sent my younger brother, Dembo Bojang. N doomaa Dembo Bojang, ŋa wo kii. Who took the money to Bori. Meŋ ye kodoo ɲiŋ samba Bori ye. And there and then Bori took up the case with the High Court. Wo temboo lem Bori ye ɲiŋ kuwo taa n na kiiti bundaa baa la, High Court. This was, I mean, the case was mentioned at High Court on Monday, the 25th of September 2006. Teneŋ luŋo, September karoo tili 25, 2006, i ye ɲiŋ kiitoo fo wo luŋ ne kiiti bundaa la. Then by Friday, the 29th, Arjuma luŋo, karoo tili 29. I mean, I think, I can't remember the judge's name, but I think it's something like Justice Monaghan. I can't remember. I mean, it's a Nigerian lady. Nigeria joojoo be m bi jaŋ fo Monaghan loŋ baŋ, m maŋ hakkiloo maa too muta noo wo luŋ wo. Who ordered for my release. Meŋ ye ɲiŋ kaŋo dii ko i ɲanta m bula la le. So I got the information prior. Bari wo ye a tara ŋa kumoo soto janniŋ wo be ke la. Because I was keen and curious. Kaatu ɲiŋ ŋa a muta soobeeyaa le kamma aniŋ a keta n ye kumpoo ti. Then I used the same strategy to call my brother who was at the High Court at the time. Wo tumoo le n naata n baadiŋmaa kumandi, meŋ ye a loŋ ko wo tumoo ate be High Court le dookuwo la. Then my family was already on the ground if in case they wanted to release me so that they can grant me bail. Wo tumoo n na baadiŋolu bee wulita i pareeta ko, niŋ misaali kamma i lafita puru ka m bail, itelu be pareeriŋ ne nuŋ wo tumoo i ɲanta wo meŋ ke la. I have with me Exhibit 63C. Counsel ko a ye ko, a fele m bulu jaŋ seedeyaarindiroo meŋ ye a loŋ ko i ye a dundi diyaamoo kono, meŋ mu 63C. That's the Point newspaper dated October 12, 2006. Wo le mu October 12, 2006. Kibaari kayitoo meŋ ye a safee, wo le mu Point newspaper ti. And on page 3 of the article, Leera sabanjaŋo ɲiŋ to kibaari kayitoo ɲiŋ bala. which is titled Malik Mboob Duta Kamaso Released. Anduŋ a ye a safee jee, Duta Kamaso Malik Mboob i ye i bula le, wo le mu kibaari kayitoo ɲiŋ kuŋo ti, wo le be safeeriŋ a santo. On the last paragraph, it stated that you were released on the basis of a habeas corpus that was filed. And then, a la duuma jee, safa labanjaŋo ɲiŋ to i ye a safee jee ko i ye ite bula le, anduŋ i la buloo ɲiŋ sababuta meŋ na, wo le mu, I ye kuwo ɲiŋ ke forcétoo kuu le ti kiiti bundaa la. Can you please tell me what that means in English? That is an application for the NIA, the state to produce you dead or alive. So it was that serious? Yes, in plain English. So I was in danger, basically. Well, it was an application filed by your counsel for your release from the state's Puru bankoo la karoo la. detention. And you were released eventually? Yes, so I was released eventually. I naata m bula. This was on a Friday. Ɲiŋ keta arjuma luŋo le. To Juma prayers. Juma saloo luŋo la. And asked to report at the NIA on Monday, the 2nd of October. I naata a fo ŋa naa n danku NIA teneŋ luŋo, October karoo tili 2. For how long were you reporting at the NIA after your release? Biriŋ i ye i bula, i tarata ka taa i faŋ yitandi jee, wo le mu ka taa report jee, a ye waati jelu sii ka taa i faŋ yitandi jee? I've been shuttling between Farafenni and Banjul to report 2, 3 months. A taata le fo kari saba, kari fula, kari saba. M be taa niŋ naa la Farafenni niŋ Banjul teema puru ka naa n danku itolu la. But I reached a conclusion that it was useless because I would just go and be kept there for hours and asked to go and come another week or after another 2 weeks. Bari biriŋ ŋa taata hani fo a futata wo temboo to, n naata a muta ko nafaa te ɲiŋ na. Kaatu niŋ n taata jee, n ka sii le, ka sii jee hani fo Niŋ tiloo bi naa boyi la, i si a fo n ye taa, i si naa muruŋ naŋ ɲiŋ luŋ koteŋ. Yoo, aduŋ biriŋ a keta wo ɲaa, n naata a je ko nafaa te ɲiŋ na. If you knew the South Bank route at the time, Wo temboo niŋ a tara i ye ɲiŋ siloo loŋ, i ka a fo meŋ South Bank, wo lemu siloo meŋ ye a loŋ ko wo le ka bo Baara ka taa Farafeɲe. Barra to Farafenni would take you not less than 5 hours. Aduŋ ka bo Baara wo temboo ka taa Farafeɲe, niŋ i ko i be a bori la motoo la, a buka manke montoroo waati 5 la. I got fed up and stopped coming. Bituŋ a naata ke kuu ti meŋ ye n sisi faa, a ye n jusoo faa, ŋa n dahaa puru ka naa. And I think I'm still on bail. Anduŋ ŋa a miira hani bii n be wo bail le kaŋ. That is it. You were never released from the bail bond. I don't think so. To beeliroo ɲiŋ sartoo le meŋ fo, hani saayiŋ wo beeliroo ɲiŋ sartoo ɲiŋ, wolu maŋ i bula hani saayiŋ? No. Hani. Can you briefly tell us about the impact of your detention? Silaŋ, ɲiŋ kuwo mutoo ɲiŋ bee koolaa, fo i si a fo noo n ye, a kuwo ɲiŋ koleyaa ye muŋ ne saabu i ma? The impact was very bad on me. A ye meŋ sababu n ma, a keta kuu jawu baa ti nte kaŋ. I think it was even worse on my family. Anduŋ ŋa a miira a koleyaata n na baadiŋolu, n na dimbaayaa le faŋo kaŋ ka tambi wo la. So it reached a stage I thought, I mean, it was affecting them more than it was with me. Waati sotonta ŋa a miira a ye itelu le faŋo batandi ka tambi nte faŋo kuŋo la. Because I ended up building thick skin against it. Kaatu a taata le hani fo labaŋo, nte labaŋo m bambanta kuwo ɲiŋ kono. Being the first son of my dad, Bayiri nte le mu n faamaa dinkee foloo ti. My brothers were almost all going to school. N doolu, wo tumoo wolu bee be taa kaŋ karambuŋo to. I was the only person supporting him. Nte doroŋ ne ka maakoyiroo dii n faamaa la wo tumoo. Thankfully, Bari Ala tentoo kaŋ, my salary never stopped. I maŋ n na karijoo kuntu. Didn't lose my job at MRC. Anduŋ n maŋ fo n na joo la MRC, n na dookuwo la MRC. My salary still goes partly to support my family. N na joo faŋ kiliŋo bee ka taa n na baadiŋolu la, n na dimbaalu le topatoo kaŋ. But not as much as I had wanted. Bari a buka ke ɲaama ko n lafita a la ɲaamiŋ. Because I got myself in a situation where Kaatu n taata n faŋ je kuu kono daameŋ ye a loŋ ko I had to spend more than I needed. N ka depansoo meŋ ke, a ka tambi yirikoo la le n suulata meŋ na. Because of my conditions in detention, I had to eat good. Kaatu n be mutoo kono ɲaamiŋ, fo ŋa feŋ kendoo domo. And the NIA weren't providing that for us. Aduŋ NIA-olu maŋ tara wo maakoyi kaŋ ka wo dii n na. Secondly, Fulanjaŋo. On a lighter note, Puru ka kuwolu soŋoyandi. It impacted on my career development because I had already started reading. Anduŋ a naata kuu sababu ka n naasindi n na dookuwo fanaŋ yiriwandoo la karoo la, kaatu wo temboo ŋa n na karaŋo londi lafaa daa muta. I had an opportunity to pursue a course that I started, but eventually it couldn't go ahead because of that. Ŋa ɲiŋ siloo soto puru ka karaŋo doo nooma saata londoo la karoo la. Bari n maŋ naa tenteŋ noo wo la. But I made up for that when I was transferred to Fajara in 2007. Bari n naata wo nooma saata le biriŋ i ye n sawundi naŋ Fajara 2007 saŋo kono. This happened at a time Ɲiŋ keta waatoo le when my dad was in prison. Biriŋ n faa be kasoo la nuŋ. And being wholly, more or less, wholly and solely reliant on me for the family upkeep. Anduŋ wo tumoo nte le moo ti, ɲiŋ lonkunto dunoo laata nte le kaŋ puru ka dimbaayaalu samba. Affected me a lot. Wo ye a batandi baake ate fanaŋ. Because I used to go and see him on monthly basis. Wo tumoo kari wo kari loŋ n ka taa ate je. Didn't see me for about 2 months. A maŋ n je fo kari 2. And he demanded answers. A ye ɲininkaaroo ke, muŋ ne be keeriŋ. We didn't want him to know. N maŋ lafi nuŋ ate ye a loŋ meŋ be keeriŋ. But eventually, Bari kuwolu naata taa. We had to tell him. Yeah, he had to be told. Fo i ye a fo a ye doroŋ. That affected him. Wo ye a batandi. In fact, by the time he came out, Waatoo meŋ a be finti la naŋ, he became hypertensive. Wo tumoo yele siyaa ye a muta. And I would not say that was the main cause, but it contributed to it. N te a fo noo la ko wo le mu daliiloo ti de meŋ ye ɲiŋ siyaa a ma, bari bituŋ, a si ke wo fanaŋ mu kafundaŋ ti. My family, N na dimbaayaalu, were scared to come and see me. I ka sila puru ka naa nte je. Because of what happened to my brother the first day, my elder brother that I mentioned, who came to see me the first day. Kaatu n kotoomaa meŋ naata n na kuwo nooma luŋ foloo ɲiŋ na, ye wo mutoo meŋ ke wo la, wo le ye n na dimbaayaalu silandi puru ka naa n juubee. So it was like they wanted to, but they couldn't. Bituŋ a be le ko doroŋ i ka lafi puru ka naa n na kuwo jiibee, bari i maŋ a noo, i maŋ haaɲi. So this was the kind of impact it had on me. Ɲiŋ ne mu kuu ti a ye meŋ sababu nte ma nuŋ wo temboo. Though I didn't lose my job, it didn't impact me in terms of salary and the like. My salary have been paid for 4 months, 9 days that I've been in detention without working. A munta. I'm grateful for that. Meŋ mu Ala la mantayaa beŋo ti, n maŋ foloo n na dookuwo la, n na joo be taama kaŋ, woto n be Ala tentu la wo kamma, kari 4 tili 9 n be wo mutoo kono. That was it. Wo lemu. Thank you very much, Mr. Bojang. I nimbaara baake, Mr. Bojang. Thank you for answering all of my questions. Aniŋ i nimbaara fanaŋ, i ye n na ɲininkaarolu bee jaabi ɲaameŋ. That will be all from me. Ŋa ɲiŋ ne soto i ye. Mr. Chairman, the witness is yours now. Chairman, seedoo mu i taa ti. With respect to PIS of the witness, okay, I'll give you the exhibit number later. That's the signed copy of the witness and the name that was mentioned, that he could not mention, sorry. Thank you very much, Counsel, and thank you, Mr. Bojang, for coming to testify. Chairman ko, a ye Counsel jayi, a ye ite fanaŋ nimbaara, Mr. Bojang, puru i sonta ka naa seedeyaaroo la. Sorry you had to endure so much in the hands of agents of the state for absolutely no reason. Si hakketo, i ye mantoora baa taki bankoo faŋo la dookuulaalu bulu, anduŋ a maŋ naa ke daliila wo daliila kante. And the burden imposed on your family was just not justified at all. Anduŋ i ye dunoo meŋ laa i la dimbaayaalu kaŋ, a maŋ daliila soto, a maŋ tara looriŋ tooɲaa fanaŋ kaŋ. Commissioners, if you have any questions to ask, please indicate. Niŋ commissioner le ye ɲininkaa soto. Commissioner Kinte lafita i ɲininkaa la. Lamin Bojang, a baraka baake. A ko i nimbaara baake, Lamin Bojang. Thank you very much, Lamin. N be tentu la i la wakili ka naa jaŋ ka seedeyaaroo ke. My thanks to you for agreeing to come and testify here. Anduŋ n be i jayi la fanaŋ i la bambaŋo niŋ i la wakiloo la, i la mutoo bee kono. And we thank you also for your resilience during your detention. Anduŋ n be niikuyaa yitandi la i la moolu ye meŋ soto, surtout i faamaa. And secondly, we would like to show our displeasure and unhappiness for the trouble it brought to your family and your father. Baawo ite be light detention waatoo meŋ na, i ka tara taamaŋ taamaŋ na NIA la dulaa to. During your time in light detention, you had the chance to have to be walking around in the NIA premises. Maakoyi fo dulaa be jee meŋ too kuyaata baake, i ka a fo daameŋ ye Bambadinka, fo i si jee taa fo n ye noo a la mandaraka be ɲaameŋ, a la keeɲaa be ɲaameŋ nuŋ. There was a notorious place in the NIA called Bambadinka. If you have any knowledge of that place, please, we would like you to give us or to explain that place to us or describe. A fooɲaa wo le mu, a be looriŋ NIA daameŋ. First of all, where this place was situated within the NIA premises. Aniŋ niŋ a tara i ye a keeɲaa loŋ, a kono niŋ a dandaŋo la keeɲaa be laariŋ ɲaadii. And if you know anything about the interior of that Bambadinka and its surrounding. N lafita n ko n be a fo la i si n maakoyi wo le to niŋ i si a wutu. That's what I wanted to ask you to help us if you have any idea about the place. Do I respond in Mandinka or in English? Well, that's left to you. Okay. Okay. M batu ŋa a fo Mandinka kaŋo la woto. Yes. Commissioner Kinte, a baraka baake. Thank you very much, Mr. Kinte. Ŋa daameŋ loŋ Bambadinka ti. The place I knew as Bambadinka. Niŋ i dunta NIA kono, ko i ye a fo ɲaamiŋ. If you go into the NIA compound, Wo waato m be light detention, m freeta le, n ka taamaŋ taamaŋ jee le. During my time under light detention, I had the chance to be walking around. Niŋ i dunta i la bundaa baa la, motoolu ka duŋ daameŋ na. If you enter through the main door where the vehicles come into the compound, i ka simenti sansaŋo le je. You see a cement block fence. Bundaariŋo bi jee miŋ ye a loŋ ko a kooba, i ka buŋ jaŋo je jee aniŋ bundoolu. There is a small door somewhere where behind that small door there is a story building situated there. But wo simenti sansaŋo ɲiŋ bala maraa la. But near that fence, the cement fence there on the left-hand side, buŋ jandiŋo be looriŋ jee. Small story building there. Wo buŋ jaŋo a la ɲaatiliŋo la, aniŋ komiŋ ko a la koridaa bundaa ɲiŋ maafaŋo la. In front of that small building, towards the gate of the compound, jonkoŋo le bi jee. There is a toilet. Wo jonkoŋo ntolu ka taa nuŋ wo le to. That's where we used to visit. Then wo jonkoŋo. That toilet, niŋ i tambita a la, if you pass the toilet, fensoo la kooma la, behind the fence there, sele sele na be wo le to, moolu ka sele miŋ na ka taa bunjaŋo ɲiŋ kaŋ, wo bunjaŋ kiliŋo miŋ be maraa la jee. There is a staircase where people used to climb to go into that story building. Officeolu le be jee. There are offices situated up there. So a ka munta ko niŋ i dunta wo fensoo la wo bundaariŋo la ŋa miŋ fo. If you enter through that small door just by the fence, the one I mentioned, hani saayiŋ i mala kara bunjandiŋo ɲiŋ kaŋ. Still, the small story building is on your left-hand side. Niŋ i koofuta i mala la, i ka bunjaŋo ɲiŋ na pereŋo soto. If you turn on your left, you go under the veranda of that story building. Then niŋ i loota jimbaŋo to, i ye i ɲaa tiliŋ buŋo la, a la maraa la karoo la. If you stand and face the story building on the left-hand side, bundaa doo bi jee. There is another door there. Bari ɲiŋ bundaa i faŋ ka a je, i ka a loŋ ne ko a bundaa ɲiŋ i ye a mara, i ye bundaa miŋ ke jee, a bundaa kuliyaata baake le. But if you observe the door properly, you will realize that that door is a very strong door. A ye huuriŋolu soto. It has small holes. Meŋ ye a loŋ ko i si, niŋ i loo jamfata damaŋ, ko ntolu siifaalu, i si loo noo le i konoto ye wo fii. If you are somebody as tall as I am, you can just stand and peep inside. Bari n nene maŋ konoto je noo ko n lafita a je la ɲaamiŋ. But I've never been able to see the interior as I wanted to. Wo le mu ɲiŋ ti ko because jee ka tu dibiriŋ ne more or less. Because that place is always dark at all times. So wo dulaa loŋ Bamba Dinka ti. That's the place they call Bamba Dinka. A buŋo ɲiŋ. The place itself. Ka munta ko niŋ pereŋo la, I mean, jimbaŋo ɲiŋ na pereŋo danta jaŋ ne to, buŋo ɲiŋ ate jiita duuma le domandiŋ. It looks like where the veranda ended of that building, that's where it's situated, but it looks like an underground room. A dinka muluŋo, haa. Just like a hole built there. So, i ka a fo jee le Bamba Dinka. That's the place they call Bamba Dinka. Wo le loŋ Bamba Dinka ti. That's what I know as Bamba Dinka. Bari ntolu fanaŋ komiŋ ko kumpabalinteyaa kamma. But as for us, also because of our curiosity, n naata ka ɲininkaaroo ke, comme dammaa la, after stage to, comme dege dege la, dookuulaa doolu bi jee, i ka kacaa baake le. We also, just because of after spending some time there, we became acquainted with some of the workers and some of the operatives living there. We used to talk and we used to ask them. Puru ka jee taarikoo loŋ. So that we will know the history of the place. So n naata miŋ soto wo kono. What we came to get out of that history. Wo le mu ɲiŋ ti ko baawo wo dulaa GPMB le be nuŋ jee, niŋ n maŋ mistake. Because if I am not mistaken, that place was the former premises of the GPMB. I ko i la seefoo, i la rankeesoo, i ka i maabo nuŋ wo dulaa le to. As we were told, that place was the place where they used to keep their safes. Bituŋ fo dulaa be nuŋ wo le ɲaama, kabiriŋ i ka rankeesoolu maabo jee, fo a be dinkariŋ nuŋ wo le ɲaama, fo after le i naata a lafaa, wo maŋ koyi n na. Whether it was like that during the time of the GPMB or it was later created by the NIA, that's not clear to me. Anduŋ a dulaa kono maŋ fanu. And it's not wide, the place. Dulaa loŋ miŋ ye a loŋ ko hani beeyaŋo maŋ ɲaŋ na tara jee. It's a place where even you don't have to keep an animal there. So ŋa wo le loŋ Bamba Dinka to. That's the place I know as Bamba Dinka. N nene maŋ duŋ jee nak. I've never been able to enter the place. Ŋa wo le loŋ jee. That's what I know about the place. Baraka baake, Lamin. A baraka. Thank you very much, Lamin. Thank you. If there are no further questions, Mr. Bojang, if you have final remarks to make, please proceed to Mr. Bojang, wayri ɲininkaari doo ti jee, bituŋ ite fanaŋ be i la kacaa kumfaa la kumakaŋolu mennu la, i si tenteŋ ŋa wolu fo. I would like to thank the commission in the first place. A ko a be commission jayi la foloo, foloo, foloo. For according us this opportunity. Puru i ye ɲiŋ siloo miŋ dii a la ka naa jaŋ ka diyaamu. As I mentioned earlier, Ko ŋa a fo nuŋ ɲaameŋ koomanto. I am part of the people. Nte be moolu le kono mennu ye a loŋ ko. Who never believed. Mennu nene maŋ laa nuŋ ko. Who vehemently argued against. Mennu ye a loŋ ko n ka soosooroo bambandiŋo ke. The fact that. Ka a fo ko. This kind of, I mean, torture or activities. Ka a fo ko ɲiŋ ɲoŋ tajireyaa fasoŋ walla ɲiŋ kuu jawu fasoŋolu. Were being meted on Gambians. N ka a soosoo ka a fo ko i ka wo ke Gambia diŋolu la. By both our security and civil personnel. Ko ka a fo ko n na kantoo niŋ tankadaa bundaa niŋ dookuulaalu mennu ye a loŋ ko civilianolu le mu i ti, ka a fo i ka wo kuu fasoŋ ke moolu la, n maŋ laa a la nuŋ. Until I had to undergo this unfortunate, I mean, experience. Hani fo nte faŋo naata duŋ kuu kono meŋ ye a loŋ ko a keta n ɲe ɲaayelendi kuwo ti biriŋ n faŋo dunta a kono. So by coming to the commission, Bituŋ ka siloo soto ka naa commissioŋo to jaŋ. For some of us who are victims. Puru ntelu doolu mennu ye a loŋ ko n keta moolu le ti i ye mantooroo ke mennu la. To narrate our ordeal. Puru ka n na wo mantooroo saata. Just for us to learn from. Puru n se meŋ karaŋ noo jee. It's an opportunity. Bundaa yeleriŋo loŋ ntolu fanaalu ye. That I highly cherished. Meŋ ye a loŋ ko a keta n ye diyaa baa ti, a keta n ye sewoo ti. Because. Kaatu. Without coming and telling the truth, niŋ n maŋ naa jaŋ ŋa tooɲaa fo, things will just be in the rumor vine. A be ke la ŋunuŋunu kumoo doroŋ ne ti. Will be open to speculations. Aduŋ a be ke la kuma niŋ kuma le ti, moolu doolu si laa a la, doolu te laa a la. And people would tend to believe or not to believe based on their own personal indulgences. A munta moolu faŋo la jeeroo, a be tara la wo le kaŋ, doolu si soŋ, doolu te soŋ na. But coming here, bari puru ka naa commissioŋo to jaŋ, would give every level-headed person a be ɲiŋ hakkiloo dii la moo moo na meŋ sondomoo ye a fatewo faa. A food for thought. A be miiraroo dii la meŋ ye a loŋ ko a si duŋ i la baake. Because kaatu, why would I come here? Muŋ ne la n bi naa jaŋ? I mean, what do I need from the commission in order to come here and lie? N be soolaa la muŋ ne la commissioŋo bulu puru ŋa naa jaŋ ŋa naa faniyaa fo? What would I need from the government? I never work with the government directly. Nte n be soolaa la muŋ ne la mansakundaa bulu, n nene maŋ dookuwo ke mansakundaa. In fact, the work I'm doing for the government, I'm doing it for free. N be dookuwo meŋ ke kaŋ mansakundaa ye, n be wo ke kaŋ ne free, i buka n joo wo la. As the head of the Gambia National Cancer Registry. Ka a fo ko nte le mu ɲaatonkoo ti Gambia la kansa jankaroo safe bundaa ɲiŋ. This does not fall within my purview as a senior data manager at MRC. Ɲiŋ maŋ tara nte la dookuwo kono ka a fo ko nte le mu kibaari bundaa buntunnaa ti, ɲaatonkoo MRC la karoo la, a maŋ tara wo dookuwo kono. But it's an area where I've been trained on. I've taken up the responsibility in order to help the Ministry of Health to collate cancer data and present wherever they need to. Bari dinkiraa loŋ daameŋ ye a loŋ ko ŋa a karaŋ, ŋa a londoo soto. A naata duŋ n faŋo kono, woto n ko, batu ŋa n na bankoo deemaa, n na mansakundaa, n si kari ɲiŋ kibaaroo kensuŋ ka a buntuŋ ɲoo kaŋ n na mansakundaa ye. So I don't come to the commission for any personal gains. N maŋ naa commission to jaŋ puru ŋa feŋ feŋ soto jee. That notwithstanding, in as much as we tell the truth in the commission, hani a maŋ ke wo dammaŋ ti, bari fanaŋ ka naa ka tooɲaa fo commission to jaŋ, people will still be in denial. Moo doolu be soto la le hani bii mennu be soosooroo ke la de. And I would like to appeal to everyone. Bari n be moo bee daani la ka waasi moo bee ye. For us. Puru ntelu. Not to. Puru ɲiŋ kamma la n kana. Be in denial. N kana soŋ, n kana soosooroo ke. Based on assumptions. Ka a fo ko i maŋ kuu meŋ kalaŋo loŋ, i ye a moyi la a moyi teŋ doroŋ, i ye a soosoo. If we are to deny anything, niŋ i be kuu kundiŋ soosoo la, let us deny based on facts. Niŋ i be soosooroo ke la, a ye ke tooɲaa koyoo ti meŋ dunta i faŋo buloo kono. If we inculcate that attitude in us, niŋ n ŋa wo jikoo fasoŋo dundi n faŋolu kono, as people, ko ntelu mu moolu le ti, as young people, ko fondinkewolu le mu ntolu ti, as ntelu le be ke la ɲiŋ bankoo la siniŋ saama alifaalu ti. We'll have a complete change of mindset. Woto wo be n sondomoolu faliŋ na le. And this also, that brings me to the next level. Aduŋ wo le ye n futandi dinkiraa koteŋo fanaŋ ma. That we, the youngsters of this country, ko ntelu meŋ mu fondinkewolu ti ɲiŋ bankuŋ kaŋ, should be ready to take up responsibilities. N si paree puru ka n na loodulaalu muta siniŋ saamoo. But not only taking responsibility, bari hani a maŋ ke n na wo loodulaalu mutoo ti, but taking up ownership. Bari n si a taa ŋa a ke n faŋolu taa ti. To make things better. Puru ka kuwolu ɲiiɲandi ka a beteyandi bankoo. I know that if I have my car Ŋa a loŋ ko niŋ n na motoo be n bulu, and do not have due diligence in the way I drive it, aduŋ n na moto borindiɲaa aniŋ hakilitoo maŋ taa, every breakdown that happens to it tiɲaari wo tiɲaari keta motoo la, would be made out of my pocket. A munta n be dépense wo dépense ke la motoo ɲiŋ kunto, a be bo la n na jifoo le kono. So if I am given a government vehicle, woto niŋ i ye mansakundaa motoo dii n na, why can't I hold it in that manner as my own? Muŋ na n te a muta la ko n faŋo taa loŋ ɲiŋ ti, ŋa a topatoo? That is just an example Wo mu santiyeŋo doroŋ ne ti, of taking ownership. Puru ka feŋo taa ka a fo ko i faŋo taa loŋ ɲiŋ ti, ka a muta ko i taa loŋ. The next thing Kuu koteŋo is our security sector. Wo le mu n na kantoo niŋ tankadaa bundaa ti. I believe N laata a la ko our security forces n na kanta bundaa dookuulaalu should be made a force i ɲanta ke la dookuu bundaa le ti of choice to join, meŋ ye a loŋ ko a si diyaa i maarii ye, i ye duŋ jee. But not a force of last resort to join. Bari a kana ke dinkiraa ti ka a fo ko n korita le, wo le be n dundi la jee. Because Kaatu that is, I believe, wo le mu kuu ti ko n laata a la ɲaameŋ, part of the reasons wo le be daliiloolu kono mennu ye a saabu why we have some bad personnel within our security forces. N si moo kuruŋolu soto mennu ye a loŋ ko i be n na wo kantoo bundaa la. Because security personnel Kaatu kanta bundaa dookuulaalu have access to guns, Wolu kitoo be itelu le bulu. have access to power. Semboo be itelu le la karoo la. So if those people in there are not level-headed, Wo moolu nuŋ mennu be wo karoo la, jooraŋolu be i bulu, i maŋ ke moolu ti mennu hakkiloo warata. The few who are bad elements Dantaŋolu mennu be kono, mennu mu kuruŋolu ti, will eventually taint the rest. Haa, bituŋ wo tumoo wolu le fanaalu bi naa wo loo dulaa jawoo taa la. And this is what is happening. Aduŋ wo le be ke kaŋ. I bear witness that Ɲiŋ keta n ye seede kuu ti ko I've seen people. Ŋa moolu je le. I'm not here to judge anybody. N maŋ tara jaŋ puru ka moo kiitindi. I may be wrong again. A si ke noo n filita le koteke. But I would like to believe that Bari n be lafi la ka laa ɲiŋ na ko if somebody is to serve in the NIA, Moo meŋ diŋ niŋ a ɲanta dookuwo ke la NIA, we are talking about National Intelligence Agency. N be diyaamu kaŋ bundaa meŋ na kuwo la, wo lemu bankoo la kibaari kulloo, kibaari taamandi bundaa. These are people who are supposed to be seasoned intelligence officers. Ɲinnu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i keta moo lonnaalu le ti mennu ye a loŋ ko i hakkiloo ye fatewo faa, i la londoo fanaŋ kono foluta wo ɲaa. In terms of technical and intellectual knowledge. Ka meŋ be ke la londoo dookuwo samba ɲaa ti aniŋ itelu faŋolu la konoto londoo meŋ kono foluta. I've seen people Ŋa moolu je in the NIA, NIA, as operatives, mennu be dookuwo la jee, who failed the common entrance exams on four occasions. Mennu ye a loŋ ko i ye londi kontiboo taa, i ka a fo meŋ ye common entrance, siiɲaa naani i ka boyi, i buka gaɲee noo. Who couldn't speak proper English. Mennu faŋolu ye a loŋ ko i buka Angalee kaŋo faŋo seneyaariŋ fo noo. I've asked counsel here Ŋa counsel ɲininkaa jaŋ to speak to me in English about something she mentioned in the language of law. Puru a ye feŋ fo n ye jaŋ, a ye meŋ fo luwaa la karoo la, puru a ye wo seneyandi n ye. How would we expect somebody who can speak good English? Saayiŋ moo meŋ faŋo buka Angalee kaŋ kendoo faŋo fo noo, n si jiki wo la ɲaadii le? Doesn't understand good English. A maŋ Angalee kaŋ sahariŋo fahaamu. To interpret the language of law. Puru wo si naa luwaa la kaŋo kanna soori. In executing his or her duties as an official of the nation. Puru ka a la dookuwo taamandi, ko ate be dookuwo la bankoo le ye. People who can't write statements. Mennu ye a loŋ ko i buka kumakaŋo safee noo. It is sad. A keta balafaa ti. I think Ŋa a miira we need to take a proper look at ourselves. N ɲanta n faŋolu juubee la kendeke. And make the security sector Ŋa n na kanta bundaa ke bundaa ti. A sector of choice. Ŋa a ke dinkiraa ti daameŋ ye a loŋ ko a si diyaa meŋ ye wo le si duŋ jee. And not a sector of last resort. Bari a kana ke dinkiraa ti daameŋ ye a loŋ ko moo koriliŋolu mennu korita, wolu le ka duŋ jee. I thank you all in order not to prolong the session. I have a lot to say, but I'll stop there. Ŋa ali numbaala, ŋa ali jayi ɲiŋ loodulaa kamma, n maŋ lafi ka kumoo jamfandi ka tambi jaŋ na. Ala baraka, ali niŋ baara. Thank you all. Ala baraka. Thank you very much indeed, Mr. Bojang, for those excellent concluding remarks. Numbaara baake Mr. Bojang, i ye i la kumoo kumfaa kumakaŋolu mennu la, kumakaŋ kende baalu le mu. And thank you again for coming to testify before the commission. I numbaara koteke puru i sonta ka naa seedeyaaroo la commission to jaŋ. We'll now take a lunch break and come back at 2:45. N bi taa kontoŋ dahaa la, n se muru naŋ niŋ talaŋ 3 dasata miniti 15 la. Meeting's adjourned. Beŋo banta. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics. The unbeatable bonanza with Supersonics. Waaye nag amuñ si loolu rek. Yéen ñi nga xam ne yéenay dem ak seen famille ak seen njaboot, benn nit wala ñaari nit, ñu ngi leen fa amal waañ yu baax, waañ yu yaaña, bagaasi waañ yépp ñu ngi fa. Yow yaay xool loo bugg a tooga rek, nga teg si gaz bi daal di taal tooga, lekka sa xol sedda. Léegi tamit nag amal nañ leen lii di AC ak ñi nga xam ne fan rek lañ am. Waaye amuñ si loolu rek, ñu ngi leen amal fu nga xam ne foofu ngeen di toog ngeen fiixlu, seen xel dal. Ñu ngi leen amal ndox ak courant 24 hours. Amuñ si loolu rek, njëg bi yomb ba bugg a dee. Fu ñu nekk nag neex a xam ba bugg a dee, si gannaaw gaaraas si Basse bi, foofu sa Farafenni. Lu néew rek ngay dox am si marché bi, jënd loo bugg delluwaat sa kër. Ak Yaa Fatou Guest House, mun ngeen a jokkoo ñun si 790 1355. 35 30 489. Email si ombay7843@gmail.com. Si Yaa Fatou Guest House, soo leen fa demee dinañ leen jox customer care service bu baax, seen xol ay sedda ba ni ngeen fay jógee. Yaa Fatou Guest House, Yaa Fatou Guest House, lii leen leen amal. Yéen ñuy dem Farafenni, saay boo leen tëddee nelaw leen, ndaxte Yaa Fatou Guest House génne na seen coono bi yëpp fii si biir dëkk bi.